Daoust hag e ouioc'h ar c'hementad a dud hag a gav hon sistem skolel defallat. E Bro-C'hall, muioc'h eget an hanter. Talvezout a ra, da skouer, er sal-se, muioc'h eget hanter al liseidi, ha tud ar skol hep ar youl, hep ar c'hoant, hep an energiezh hag hep ar santimant bet selaouet o lusk. E Geidenn, ul lisead a labour pemp eurvezh ha 30 bep sul, tamm-pe-damm seizh eurvezh dre devezh. Neuze perak 'vez labouret kement? Daoust ma studioù o deus prouet e oa diposubl derc'hel soñj eus muioc'h eget pevar eurvezh da-heul. Peger hon eus c'hoant bezañ efedus. Peger hon eus c'hoant tremen nemet tri bloavezh d'al lise a-raok ober studioù. Met 'benn ar fin, en ur klask gounez kement amzer, daoust hag na vez ket kollet. N'anvean ket kalz a lisead amañ pe lec'hioù all hag a c'hell derc'hel soñj eus eil eurvezh labour. Neuze ar goulenn-se, daoust hag ne kollomp ket en ur c'hlask chom dihunet kentoc'h en ur c'hlask deskiñ. Hag lavarout a ran seizh eurvezh peogwir e komzan nemet eus an eurvezhioù rediet, an eurvezhioù er sal-klas. Ne komzan ket eus an tri eurvezh labour-noz pemdeziek. Ne komzan ket eus al levrioù da lenn er c'hentelioù yezhoù. Ne komzan ket eus an teulfilmoù da sellet evit hon sevenadur hollek. Ne komzan ket ez a ul lisead da kousket da hanternoz. Peogwir se eo al lusk dereat evit ul lisead, en ur gouzout vo diennet d'ar c'hwec'h eur. Ket peogwir n'ho kousket trawalc'h, met peogwir n'eus ket a choaz all. Setu, studioù o deus diskouezet ne oa ket ken diaes cheñch an traoù. Ur studi, unan eus studioù brudetañ war ar sujed-se a lavar hon eus ezhomm un hanter-eur kousket muioc'h bemdez. Dihuniñ, ba kregiñ ar c'hentelioù da eizh eur 30 kentoc'h eget eizh eur. Seblantout a ra netra, met rannañ a rafe e daou an niver a lisead gant skuizhder reoliek evit un hanter-eur. Evel-se 'vije hanter al lisead aketusoc'h, laouenoc'h, dedennetoc'h. Setu perak 'moa ken c'hoant komz eus se hiziv. Seblantout a ra diaes da cheñch, met 'benn ar fin, an disoc'hoù zo amañ hag tu 'vefe cheñch an traoù aes-kenañ. E gwir, eurvezhioù hag a zo poellek evit ar grennarded n'eo ket un utopiezh met ur gwirvoud e lec'hioù all. Kemeromp skouer n'ouzon ket. Bro-Alamagn. E Bro-Alamagn e labouront hanter an eurvezhioù. Kregiñ a raont da nav eur da mintin, echu a reont da div eur d'an abardaez. Petra an disoc'h ? Nemet 20% eus outo a gav o sistem skolel defallat. E Bro-Finland, da skouer, e labouront un eurvezh nebeutoc'h egedomp, bemdez. N'eo ket kement a se, met an disoc'h eo nemet 10% eus outo a gav o sistem skolel defallat. Ha n'eo ket evel ma vije diaesoc'h da heuliañ an lusk, met efedusoc'h. Disoc'hoù skolel o deus an daou bro-se egedomp. Ur poent splann eus kudennoù an implij-amzer. Un disoc'h all 'vije, ma n'ouzon ket perak 'vije re diaes cheñch an amzerioù da eizh eur da eizh eur 30, 'vije kregiñ gant sport. Bemdez kregiñ gant un eurvezh sport. Cheñch a rafe ivez an doare da labourat peogwir ni 'vije dihunet evit ar kentelioù goude. Met da'm soñj eo amañ an eil kudenn eus hon sistem skolel, petra e labouromp ha perak. Ma vez goulennet, ba ma vez klasket war lec'hienn an deskadurezh Stad, mont a reomp d'ar skol evit kaout un diaz solud ha gouizidigezhioù evit gellout krouiñ hon dazont warnañ. Neuze, en ul lenn-se, e c'halloc'h ijinout an ho kentelioù war an ekonomiezh, war ar yec'hed, an ekologiezh, ar gwallziforc'hioù, an darempredoù sokial. Met ket, gwelet 'vo prinsipoù Bro-C'hall e istor hag ar fonksionoù mat. Ne nac'han ket eo pouezus-kenañ an danvezioù-se. E galleg e vez disket diwar-benn ar sevenadur diwar-benn al lennegezh gall. Pouezus-kenañ evit kompren hon bed ha kompren penaos eo gwelet. E mat 'vez desket penaos jediñ. Pouezus evel-just evit nompas bezañ repatet. Hag e istor? e vez desket war an amzer tremenet, pouezus-kenañ evit komzer kompren an amzer a-vremañ hag an amzer dazont. An dra nemet e kavan souezhus eo ar c'hementad. Labour a reomp pevar eurvezh galleg bep sizhun pa emaout e eilvet, pevar eurvezh galleg bep sizhun pa emaout e eilvet, hag nemet un eurvezh hanter a ekonomiezh hag sokialouriezh. Kentel ebet war ar sonerezh, kentel ebet war an tresañ, kentel ebet war an endro, kentel ebet war ar psiko. Neuze, memes ma oa ar pal marteze pa eo bet soñjet ar programm-se, da'm soñj ne labouront ket mui evit kaout un diaz solut a gouizidigezhioù. Da'm soñj e labouront evit an elit. Displegañ a ran. A-raok e oa al lise ul lec'h non pas rediet d'ar grennarded, nemet ul lodennig eus outo a-sell, ar re hag na laboure ket er parkeier. Hag mont a raent d'al lise peogwir e oa gortozet eus outo un dazont fenomenal. Matematikour, politikour pe injeniour. Micherioù evel-se. Neuze e vije roet dezho an diaz evit ar micherioù uhelplaset. Met bremañ, rediet eo al lise da tout an dud. N'eus forzh ma peus c'hoant bezañ politikour pe labourer-douar. Neuze pelec'h 'mañ ar c'hentelioù labourer-douar ? Pelec'h 'mañ ar c'hentelioù arzoù ? Pelec'h 'mañ ar c'hentelioù buheziñ ? Evit klozañ, ya, soñjal a ran eo re gozh hon sistem skolel. Ya, soñjal a ran ne vez ket soñjet trawalc'h da lusk ar grennarded hag penaos gwellaat an traoù evidomp. Met n'eo ket nemet ur glemm, ur goulenn. Goulenn a ran 'vije cheñchet an traoù peogwir tu zo cheñch an traoù bihan-ha-bihan. Goulenn a ran 'vije selaouet muioc'h d'hon lusk biologel, ul lusk na c'hallomp ket dibab. Ha goulenn a ran 'vije adsoñjet hon danvezioù en ur, ar wech-se, goulenn an ali d'ar grennarded. Goulenn a ran 'vije graet ar cheñchamantoù bihan hag a tamm-ha-tamm lako al lise da vezañ ul lec'h plijus hag sikourus evit hon dazont. Trugarez. E Bro-C'hall, 14 mil maouezed ha 80 a gouzañv ur gwall pe un argezhad gwall bemdez. Demat, ma anv eo Anna, ha komzet vo ganin eus sevenadur ar gwall, hag daoust hag-eñ e vo hon rummad a lako un dermen d'an hini. Evit kregiñ petra eo sevenadur ar gwall ? Sevenadur ar gwall a zo ur meziad sokiologel deuet war-wel ar bloavezhioù 1970 er Stadoù-Unanet hag adlakaet war-wel gant al luskad etrebroadel MeToo. Ar meziad-se a vez graet eus emzalc'hioù en ur strollad pe en ur gevredigezh o vihanaat, o normalaat hag a-wechoù o vroudañ ar gwall. En em ziskouez a ra da skouer En em ziskouez a ra da skouer gant un erotegezh eus an darempredoù reizhel hag eus an En em ziskouez a ra da skouer gant un erotegezh eus an darempredoù mestroniet hag eus an tagadennoù reizhel, e skritoù reizhel 'vel levrioù, filmoù, istorioù. Kelenn a ra deomp ur sell war ar bed implijet gant an argaderien evit en em zifenniñ. En em ziskouez a ra ivez sevenadur ar gwall e prezegennoù, dalc'het gant tud a-bouez er gevredigezh. Da skouer, pa lavaras Emmanuel Macron e lakae Gérard Depardieu, Bro-C'hall da vezañ fier. Amañ, en em ziskouez a ra d'un doare fetis ar gudenn. Penaos ur prezidant a c'hell lâr ur gwallour a lakae bro da vezañ fier. Amañ, kel sevenadur ar gwall a denn d'ur mennozh e vez degemeret gant ar gevredigezh ha gant an dud mennozhioù, kredennoù hag a teu da vezañ normoù kevredigezhel en un doare difetis. En e stumm polalizetañ en em ziskouez a ra ar sevenadur-se dre ar fed ez eo ar merc'hed, perc'henniezh paotred ha n'ar dezho pep doujañs. Da skouer, e prosezioù Mazan, an darn vrasañ eus ar wallourien evit en em justifiañ o deus lâret ya, met ar gwall emañ asantet. Pa lavaromp sevenadur ar gwall ne komzomp ket eus un den fall. Ne komzomp ket eus un nozvezh fall. Ne komzomp ket eus un darvoud ispisial hepken. Komz a reomp eus ur sevenadur ha diskouez deomp e c'hell bezañ didamallet hor gwall. E c'hell bezañ lakaet ar mezh hag ar berr war an hini zo bet taget, e c'hell bezañ didamallet ar pardonet an hini n'eus ret poan. Penaos e oas gwisket? Perak ne vez ket lavaret nann? Marteze n'out ket bet sklaer. Amañ eo frazennoù a vez klevet gant ar gouzañvidi pa eomp da lakaat klemm. Ur skouer spont eus sevenadur ar gwall eo. Sevenadur ar gwall n'en em ziskouez ket hepken gant an torfedoù a vez tamallet, met gant an didrouzioù asantet, gant ar farsadennoù a vez digarezet, gant an douetañs a vez lakaet war ar gouzañverien eget war an argaderien. Peogwir ur gevredigezh a zesk deomp goulenn penaos e oas gwisket eo ur gevredigezh en deus dija choazet e tu. Hiziv hon deus ar choaz hag ar galloud zo ganeomp. Kendalc'h a reomp da sellout da lec'h all pa vez komzet eus ar gwall pe desk a reomp selaou ha krediñ ar re a gomz. An dibab-se n'eo ket ideologel. Denel eo. Ur rummad savet gant ur rummad emskiant omp. Kresket omp o c'houzout ober an diforc'h etre emzalc'hoù kudennek hag emzalc'hoù normal. An darn vrasañ eus hon gerent a ouie petra oa sevenadur ar gwall ha desket o deus deomp. Desket o deus e oa hor c'horfoù deomp. Desket hon eus lakaat harzoù d'an tud ha lâr pa ouezomp. Ur chañs eo. Peger pa hon gerent a oa bihan, ne oa ket komzet eus sevenadur ar gwall. Normalizet e oa an darempredoù mestroniet, ar fed entanet hag all. Hiziv an deiz e vez komzet muioc'h-mui eus ar gwall hag e sevenadur. Desket e vez an didrouz na dalc'h ket ya. An ensavadur n'eo ket na ro ket dit ar gwir hag ar c'hont na ro james dit ar gwir. Ya met me eo. Ur gudenn aninel eo. Ur bugaleaj diaes en deus bet. C'hoari a ray gantañ, ne oa ket sklaer. Dimezet int. Un den plijus eo. N'en deus ket c'hoant n'en deus ket c'hoant distruj e vuhez evit ur gudenn hepken. An holl frazennoù-se a lak ar girigezh da cheñch tu. Arabat deomp bezañ touellet. Ar frazennoù-se n'int ket digarezioù, n'int ket liammet gant ur kudenn spered, kenskoazellerezh int. Kenskoazell gant ur sistem a diskouez deomp e c'hell bezañ didamallet ar re a gwall. Evel bezañ lâret d'an torfedourien n'eo nemet ur fazi. Met dalc'hit soñj, ar gwall n'eo ket ur fazi, ur choaz eo. Ne c'hellomp ket komz eus sevenadur un dra anvet gant hon gevredigezh ur gwallzarvoud. Ar sevenadur a zo ur soñj desket, degemeret ha graet en-dro. Abaoe pell e vez digarezet emzalc'hioù zo, darempredoù mestroniet, ar relerezh seksel hag all. Padal, eus an tu all, e vez desket d'ar re a gouzañv chom mut, a vihanaat ar pezh o deus bevet. Ar gouzañverien a vez selaouet nebeutoc'h eget o argaderien. Evel-just, anavezout ur gwall eo displijus. Diaes eo en em lâr un den a anavezez a zo ur gwaller. Aesoc'h eo ober gant netra. Hag bez' ez eus ivez pouez ar stereotipoù genrel. Desket vez gant ar paotred bezañ dominant hag insistant, ha gant ar merc'hed bezañ pur ha gouzañv. Gant ar merc'hed bezañ pur ha karget deus pezh e c'hoarvez dezho. Lâret em eus paotred hag merc'hed. Goût a ran holl paotred n'int ket gwallour ha goût a ran ur maouez a c'hell ivez gwellañ. Met pa eo ur paotr, diwar 14 a zo bet gwelet en e vuhez, eo ur plac'h diwar pemp. Hag nann-te ha 80 eus ar gwallourien int paotred. Ne vo ket kavet un diskoulm peurvat. Met tu zo lakaet plas kalz a mennozhioù. Tu zo lak ar bugale da deskiñ ar kenasant d'ar skol. Tu e fez stummañ an dud da diforiañ an emzalc'hoù kudennek. Ul labour kehentiñ bras zo d'ober met posubl eo. Peogwir n'eo ket tout lâr tu vefe, tu vefe, tu vefe, ret eo ober. Ret eo cheñch ar sperejoù hag ar prezegennoù. Paouez da damall ar gouzañverien. Paouez da deurel ar gaout war o dilhad, o emzalc'h, ar pezh o deus lâret pe ar pezh o deus evet. Nac'h ar c'hentigoù seksist ha normaliz ar feulster bemdez. Ret e vefe ivez ober ul labour bras tro-dro d'ar mediaoù. Darempredoù yac'h er filmoù, klipoù bruderezhioù. Ne welomp ket eno, a war a darempredoù diazezet war ar kenasant. Ret e vefe ivez ur keitadurezh eus an eus an danvezioù a ra gloar d'ar d'an harellerezh reizhel. Gallout a rafe lakaat plas stummadurioù ret evit ar gelennerien, ar medisinerezh, an difennerezh-stad, evit ma vefe gouest an holl respont dirak emzalc'h kudennek. Hag war ar bemdez, selaou, krediñ, souten ha kemer perzh, pa 'z eus ezhomm. Ma gudennadur a oa daoust hag-eñ e vo gevredig e vo amrummad a lako un termen da sevenadur ar gwad. Evidon nann. Tu zo deomp huchal, stourm, manifestiñ, met james ne'z aio kuit ouzh hon gevredigezh. Chom a raio atav roudoù ar sevenadur-mañ. Ma vefe komzet eus sevenadur ar gwall 40 vloaz en a-raok, dirak-hor, an darn vrasañ eus an tud amañ o dese sellet ouzhimp d'un doare feuket. Tu zo deomp en em lâr on bet kalz a-raok memes tra, memes ma e chom kalz traoù da cheñch. Met evidon nann, ne vo ket hon rummad a lako un dermen da sevenadur ar gwall. Met bez' hon eus ar galloud da lakaat anezhi da marteze mont diwar-wel evit ar remziadoù da zont. Trugarez da vezañ selaouet ac'hanon. Emañ Dioc'hol, Mathilde Falc'herogel emañ anv e bet emaon e lise Diwan Karaez hag emaon o vont da gomz deoc'h diwar-benn perak gwareziñ hor blanedenn ha n'eo ket mont da vevañ war ur blanedenn all. Setu evit kregiñ istor an Douar. An Douar a zo bet krouet 4,5 miliard vloaz zo gant gazoù ha poultrenn etresteredek. Memes koulz al Loar. Paeet ar blanedenn Theia da stekiñ ouzh an Douar en deus graet distrujoù bras ha bannet douar, kailh hag all er spas, ar pezh en deus krouet an Douar. 700 milion vloaz goude ez eus bet ar meurvor kentañ. Diennet eo bet un tamm ar blanedenn hag an dor en ur stumm dorennek a zo digouezhet war ar blanedenn. Setu. Memes koulz, ar mikroorganismoù kentañ a zo erruet war blanedenn gant lennegezh ar vuhez war ar blanedenn. Nebeut amzer goude, an drez kevandir kentañ, ar val-bara. Gant an hini-mañ, mikroorganigoù fotosintetek ha gantañ marevezh kornel kentañ ar blanedenn. Goude-se eo un tamm buanoc'h-buanañ. Da gentañ, enfin da eil neuze, Rodinia gant an trilobit, Panotsa gant ur bern loened marv ha diazezoù an ekosistemoù, betek ar Pange gant an dinosaored. Goude-se ez eus bet ar mein-luc'hed Chicxulub hag a oa neuze kouezhet e Mec'hiko, enfin tro-dro Mec'hiko, betek spesad kentañ mab-den, ar Sahelanthropus. Setu, bet 15 000 bloaz zo ez eus ne chome nemet an Homo sapiens war an douar. 5 000 bloaz goude, al labour-douar ha gantañ mab-den a chome en ul lec'h resis. Setu. Ma eomp un tamm buan buanoc'h ez eus tu mont betek ar reveulzi c'hreantel pe memes 1802 ar miliard kentañ war an douar. 1928 an eil miliard. Betek hiziv ez muioc'h ur blanedenn. Mab-den a ra un implij fall eus an douar, da lâret eo gant tout ar saotradur tro 200 milion tonenn plastik bannet bep bloaz er mor. Daou viliard a lastez bep bloaz bannet ivez. N'on ket ma en em rentit kont eus pegement a ra, met n'eo ket kredapl re eo kalz re evit ur blanedenn. Bez' eus ivez an digoadañ. 15 000 gwez troc'het, 15 miliard gwez troc'het bep bloaz, evit ur miliard plantet. Bez' eus ivez tout an dreistkorvadur, an eoul-mein, ar c'hailh, tout se a zo re. N'en deus ket an douar an amzer d'en em adsevel. Da skouer, mod all, bez' eus petra? Ar sevel-c'hêrioù. Pa e sav ma-benn ur c'hêr, lakaat a ra bitoñs, bitun pep lec'h. Ne leus ket an douar da analiñ, ne distrev eus a ra ekosistemoù a-bezh. Setu. Gwelet, dre tout se a gas ac'hanomp da dommadur an hin. Gwelout a rimp se un tamm diwezhatoc'h memestra. Setu aloubiñ ar spas. Tu zo soñjal memes bremañ hiziv an deiz da aloubiñ ar spas ha memes da soñjal da vevañ war blanedennoù all. Met eus pelec'h e teu ar c'hoant-mañ? Eus pelec'h e teu ar c'huriusted-mañ? Ar c'huriusted a zo eus ul lodenn eus an empenn, ar zona incerta, a ro c'hoant da zizoleiñ. Pa zizoleiz un dra, out kontant da vezañ ziloet anezhañ. Ba tout se a zo graet gant ar zona incerta. Ar c'hoant aloubiñ a zo ganet gant mab-den pe memes a-raok. Bez eus bet ar Romaned, ar Frañsizien, Christophe Koulm, ar brezelioù-bed. Bez eus bet memes tud o vont betek kerzhout war al loar hag hiziv c'hoant o deus tizhout Meurzh pe memes ez-blanedennoù evit mont da vevañ warni. Evit e vefe anezus ur blanedenn evit mab-den e vefe ret kaout koñdisionoù resis-tre, aer gant argon, azot, dioksigen, oksigen, setu ur bern traoù. Ar gravitadur damheñvel ouzh hini an Douar evit ne vefe ket flastret mab-den, ret e vefe ivez un atmosferenn stabil gouest da merañ an dour en ur stumm dourennek, da arsav skinoù an heol, un temperadur etre 0 ha 30 derez hag eident evit ne vefe ket re start ar vuhez evit mab-den. Met tout se, tout se, ar blanedenn an tostañ, an ez-blanedenn an tostañ a zo da 4,2 miliard bloavezh gouloù. 4,2 bloavezh gouloù hag ar son a ya ar buanañ a zo park er Solar Probe hag a ya da 530 000 kilometrad-eur. Da lavaret eo, evit mont betek an ez-blanedenn-mañ e vefe ret kemer 1600 bloaz ha n'eo ket posupl. Setu perak e vez lakaet e plas un nebeud raktresoù. Da skouer, ar raktres Breakout Starshot hag a vefe propulsiñ ur fuzeenn gant laserioù. Gouest e vefe ar fuzeenn da dizhout betek 20% eus tizh ar gouloù. Kemer a rafe neuze tro-dro 20 bloaz evit tizhout ur blanedenn all. Evit arzañ ar skinoù er spas e vez soñjet ober skoedoù magnetek pe gant dour evit arzañ ar skinoù. Ober ur sport a-fet korfel, fizikel, evit ne vefe ket distruj hon korf. Lakaat ur psikologour e plas evit non pas chom e-unan 'pad 20 bloaz. Setu ur bern traoù zo bet soñjet met marteze e vo gwelet se en dazont. Bremañ emaon o vont da gomz deoc'h eus petra e ret da mab-den ober evit gwareziñ an blanedenn. Peogwir hiziv an deiz eus tommadur an hin, neuze teuzadur ar skornegi, live an dour o uhelat, klañviji o tifoukañ kuit eus ar skornegi, korventennoù, serted, ur bern traoù. Met tout se, penaos arzañ anezhi? Ba tu zo da skouer ober ur bern jestroù bihan, da skouer lazhañ an dour pa en em gwalc'hont an daouarn n'ez eus ket ezhomm, lazhañ ar gouloù, kenvoituriñ, lakaet eo bet e plas ivez traoù brasoc'h giz stankelloù dour, tourioù-ael, tout se a zo traoù ekologel hag a ra hag a zo graet evit stourm a-enep tout se. Setu. Met siwazh ez eus traoù e-lec'h ne c'hellomp ober netra. Da skouer, hiziv an deiz gant an Trede Brezel-bed, Ma e choaz da skouer ar Rusianed tagañ d'an nukleel an Amerikaned hag ar re-se a respontfe gant bombezennoù nukleel ivez, distruj a rafe buan-ha-buan hon blanedenn, pe kentoc'h mab-den, hon blanedenn a vefe en ur stad fall, ne varvfe ket evit kemend-all. Setu. Evit klozañ, soñj 'ra din e red da pep hini, me deoc'h-c'hwi, ober jestroù bihan, pe ma rit deja kenderc'hel. Evit ar skianchoù, mont war-raok a-fed ekologel, a-fed veaj er spas, kentoc'h eget mont war ur su milourel, militourel, non pas ober armoù met kentoc'h traoù ekologel, da skouer mont war-raok gant ar fuzion nukleel evit traoù ekologel, kaout muioc'h a energiezh, evit nebeutoc'h a lastez, setu. Et neuze, bah, trugarez bezañ selaouet ac'hanon. Ha... Mat eo? Demat, Clara emaon o tont eus skolaj lise Diwan an Oriant. Ar gevier. Bah, tout an dud o deus dija livet gevier, ur ouenn bihan pe c'hoazherion dre. Dreist-holl e vefe gevier ganeomp evit en em zizober eus un darvoud fall, evit farsañ get hon mignoned ha tud zo implij ar gevier evit ober poan. Ha neuze d'ho soñj, ar gevier zo ur kudenn pe un diskoulm? Ba dija, petra eo ur gevier? Ur gevier zo ar fed kuzhat ar wirionez. Hag ar gevier o deus ur foñs wirionez pe int bet krouet diwar ur wirionez. Ha perak e veze kontet gevier ganeomp? Ba evit kuzhat ar wirionez, evit torloañ, evit farsal, hag all. Liesseurtoù gevier disheñvel. Gedain e vo komzet eus Pierre-Anne. Kroget vo get ar gevier gwarezañ. Hag hag zo implijet evit gwarezañ an dud pe evit hon gwarezañ-ni. Abaoe bihan ar re yaouank e implij ar gevier evit kas traoù, evit c'hoari, evit ba non pas bout gourdrouzet, traoù traoù all. Ha neuze, goude hon eus ar gevier gaveal gaz, hag zo amañ implijet evit non pas kemer o fari war o chouk. Hag ar gevier-se eus ur moaien de pareat an darvoudoù diaes pe de gouarn ar peoc'h. Ar un amzer verr, ar un amzer berr, ar gevier-se eus un disamm. Met ar un amzer brasoc'h hag hiroc'h, met un turkudenn evit ar spered get muioc'h anken, un izelder pe c'hoazh un enkreiz. Goude hon eus ar gevier gwallus, pe malisus, hag zo amañ implijet evit ober ober droug, c'hwezhañ an dud. Get lec'hiennoù droug, c'hwezhañ enlinenn pe dre bellgomz. Hag ar pirvet zo ar gevier joaius, hag zo amañ implijet evit c'hoarzhin get o vignoned, farsal, hag evit ober gweb met en ur mod jentil. Ha piv amañ deus james livet gevier? Da'm soñj tout an dud livañ gevier. Ba livet 'vez gevier ganeomp, ba pa oan bihan ni livañ gevier evit ba c'hoazh non pas bout gourdrouzet, farsañ sous-se. Ha bremañ ni livañ gevier evit non pas ober droug d'ar re all, evit farsal c'hoazh. Ha da'm soñj pa vin tud gour, amañ e vo kontet ar muiañ a gevier. Sellit, an tad Nedeleg, ar c'hounif-Pask, an euzhvil dindan ar tuele, ar korriganed vihan, tout an istorioù-se eus o istorioù n'int ket gwirion. Digarez ma tu zo e c'hoazh o kredañ anezhe, met an istorioù-se a zo bet ijinet get tud pe get kredennoù. Pet ur all ur c'hell kontañ gevier, ur c'hell bout kontet gevier. Ba er skol, er gevredigezh, er rouedadoù sokial ha neuze war internet. Tout ar lec'hioù-se o deus meur a gevier disheñvel. Ha ivez klasket ivez lakaat normaoù. An normaoù zo ivez ur seurt gevier. Perak eo ret dont bout en ur mod bennak, gwisket en ur mod bennak en deus c'hoant ar gevredigezh. Neuze ma eo ba tud evel-just tud zo zo gwisket èl en deus c'hoant ha zo ba ma int gwisket èl en deus c'hoant ma ar per en deus c'hoant ha ar dur bras zo gete. Pa veze votet evit ur prezidant pe ur prezidantez, prometet eo bet traoù domp ha ur wech vout dilennet, ba devet-tu gouarnet ar pezh zo bet prometet domp hag amañ devet-tu mui selaouet ac'hanomp. Ha neuze ma tiez d'ober fiziañs eno er gevredigezh hag ar prezidantez zo ba oc'h ober war-dro hon bro. Hiziv an deiz, an IA zo pep lec'h. Komzet e vez kalz eus gant IA hag ba an IA zo war ar rouedadoù sokial, ar internet, war hon bezoug ha memes war hon potoioù. Ha neuze ba get ar videoioù hag ar hag ar skeudennoù zo bet krouet get an IA, ma diaesoc'h-diaesañ ba diforañ an IA d'ar gwirionez. On eus un troupe psikologel hag e veze anavezet ganeomp met e vije klevet pe komzet a-walc'h ganto. Al logordaj. Zo ar fed d'implij ar gevier bemdez betek adsevel ho puhez penn-doc'h-benn. Ha pa veze kontet meur a gevier, ba betek hep bout poellek na gounidiger sklaer amañ ur tout al logordaj. Hag al labourdourion, ar re o deus ar troupe-se, ba ur ret kredañ d'o kontadennoù, d'o puhez o deus ijinet dezhe. Ha neuze ba hag an troupe-se ne teu anavezet el ur patologiezh emren, met ur ret bout louzaouañ get un terapier. Hervez ur krennlavar, pe tap ar gaou ar pignerez Ar gwirionez eo tap ar skalieroù. Lakaat a ra amzer, met atav e teu a-benn. Dalv a ra penaos memes ma veze kontet gevier ganeoc'h, ba ar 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 gwirionez e teu en-dro, e teu war-wel. Ha neuze memes ma eo ur blez Dek vloaz, ur sizhuniad, ba e teu en-dro da torrañ o c'houplad, da torrañ ar fiziañs en o mignonier, ha neuze, ya, ar gevier eus ur kudenn. Ha neuze, ba evit achu 'meus un dra bennak deoc'h. Diwallit pa implij ar gevier, rak ur gevier bihan ur c'hell kaout ur c'hell ober un droug bras. Trugarez de votre selaou. Mont da vanifestiñ Da bras-servij. Non mais, gwir gwell a chom 'bar gêr da c'hortoz ez afe an traoù war wellaat. O rannañ keleier stourmoù ar re all ouzh ar rouedajoù sokial, pe grozmolat pa vez lakaet e plas lezennoù torrer, pa vez ur ouenn-lâr hep ma vefe lâret netra gant ar Stad, pe c'hoazh pa vez un taol-stad aozet en ur vro, gant an den ma vez sur-walc'h ar muiañ a c'halloud er bed gantañ, gant ar pal kaout muioc'h a c'halloud c'hoazh. Met prest an drousped-mañ. Demat. Milio Brico-Salomon emañ anv, lisead evelon e lise Diwan Karaez, hag emaon o vont da displegañ deoc'h perak e mont da vanifestiñ. Goût 'ran mat eo ur sujed a c'hall ober doan. Tud zo a c'hall soñjal ez eo bezañ feuls mont da vanifestiñ. Met n'eo ket ret tamm ebet. Darn vrasañ ar manifestadegoù a vez graet difeulster. Evel-just e feulster a-wechoù, gwir eo. Met peurliesañ eo ar stad a dag da gentañ. Ha pa vez evel-se, pra zo gwelloc'h. Mont kuit, sentiñ ouzh ar stad ha gwelet tud bezañ kaset a-benn bezañ barnet pe lac'het peogwir e stourmont evit o gwirioù? P'en em gannañ betek an trec'h. Giz ma lâre Gandhi, Non-violence is better than violence. But where the only choice is between cowardice and violence, I would advise violence. Ar pezh a dalv, an difeulster a zo gwelloc'h evit ar feulster. Met pa vez an dibab etre al loskoni hag ar feulster hepken, kuzuliañ a ran ar feulster. Ya, m'oc'h da skalamchant Gandhi, ez anveet Mahatma Gandhi, an dispare enep feulter brudetañ ma vez unan, hag a vez gwelloc'h bezañ feulstr evit bezañ laosk. Bremañ, me fe ur goulenn da sevel ouzhoc'h. Hervezoc'h, da bras servij mont da vanifestiñ. Tud zo a soñjo ne servij da netra. Ar re-mañ ranker kendrec'hiñ dreist-holl. Reoù all a soñjo e servij da gaout muioc'h a wirioù. Ar frankiz a ingalded hag a gengred, ha gwir eo. Giz ma lâr Youn Gwernig, graet Youn Vras anezhañ 'barzh e ganaouenn Les derniers bougnoules, les droits qu'on a ça se demande pas, les droits qu'on a on les prendra. Met ouzhpenn-se zo, ar manifestadegoù a servij ivez da gejiñ gant tud, da welet savoù poent all. Un doare da gemer perzh ar politikerezh hag ar sokiologiezh eo ivez. Giz ma lâras Philippe Poutou d'an dilennadegoù prezidant diwezhañ, la politique n'est pas dans les urnes, mais dans la rue. Ar manifestadegoù a servij ivez d'en em aozañ evit ar stourmoù da dont, d'en em stummañ. Un doare d'en em difenn a-enep ar batromed eo. Seit ar pennoù-sardin e Douarnenez, bloaz tremenet oa bet lidet kant la trec'h ar stourm. Pe ar Jean Français e Zandreg e 1972. Ha penaos o doa graet evit gounit? En ur ober harz-labour ha mont da vanifestiñ. Harz-labour ha manifestiñ a zo lammet kreñv. Pa reer harz-labour e stourmer a-enep d'un den pe d'ul lezenn. Memes tra evit ar manifestadegoù. Hag alies ez eer da vanifestiñ pa reer harz-labour. Peogwir 'vez selaouet muioc'h c'hoazh gant ar Stad pe gant ar batromed e-giz-se. Sell tout ar pezh zo bet gounezet o vanifestiñ. E Breizh zoken. Etre ar pennoù-sardin hag ar Joa Français dija. Met ouzhpenn-se zo. Marteze zo reoù zo en ho touesk a zo bet e Plogo da vare raktres kreizenn nukleel etre 78 hag 81. Pe amañ, e Karaez, da vare ar bonedoù e 1975. Pe c'hoazh e 1961 e Montroulez, gant ar beizanted, gant Gourvenneg. Hag ur bern all zo. Bon, an darvoudoù-mañ a zo kozh a-walc'h, gwir eo. Ret eo bezañ ouzhpenn 50 vloaz evit gellet bezañ bevet anezhe. Marteze zo muioc'h ac'hanoc'h zo bet er c'harned e 1998 pa oa ur raktres kreizenn nukleel. Nullet oa bet ar raktres, kerisañ oa bet boutet el Liga memes tra. Pe ar raktres aerborzh e Kernitron-al-Lann. Ar stourm a zo bet gounezet un nebeud bloavezhioù zo. Tostoc'h eus amañ oa bet ar raktres douarañ lastez nukleel, Uhelgoad. Plouared, Dinan ha Kintin. N'eo ket bet graet peogwir eo bet stourmet. Met e lec'hioù all e Stad C'hall eo bet douaret al lastez nukleel-mañ peogwir n'int ket deuet a-benn da stourm a-walc'h. Marteze 'peus soñj eus dourioù gouez pe douar didoull. Goulennet eo bet ar stourmoù-mañ un nebeud bloavezhioù zo ivez. Ha peogwir omp bet karez, penaos chom hep komz diwar-benn an ti-gwilioudiñ. Ar wech kentañ ma oa bet gounezet ar stourm e oa e 2008. Ar Stad zo adkroget goude gant e lezenn torrer, met kaoc'h eo bet ar stourm eviti. Hag e Breizh 'vez aozet ur vanifestadeg bep daou vloaz. Soñjal a ran er Redadeg. Ar Redadeg-ki a zo ur vanifestadeg. Un doare all da vanifestiñ eo, gwir eo, met ur vanifestadeg eo memes tra. Manifestiñ a zo hollvedel. Soñjit en eizh a viz Meurzh, devezh etrebroadel ar stourm evit gwirioù ar merc'hed, pe ar c'hentañ a viz Mae, devezh etrebroadel ar stourm evit gwirioù al labourerien. A-drugarez da betra e c'hall an dud a labour, e stad c'hall d'an nebeutañ, kaout vakañsoù gopret. A-drugarez da stourm an talbenn pobl. Manifestadegoù ar harzoù-labour a oa bet kaset gante. Ha d'o soñj, a-drugarez da betra ez eus an Erminig e lavar. Bon, a-drugarez da aotrou Erminig dija, met dreist-holl a-drugarez d'ar manifestadegoù. Hep ar manifestadegoù, ne vefe ket eus Diwan. Ne vefe ket amañ, o selaou ac'hanomp, o selaou liseidi eilvet o klask endrec'h ac'hanoc'h eus a bep seurt traoù. Hep ar manifestadegoù e vefe Diwan en arvar. E 2021 oa bet aozet ur pezh-mell manifestadeg e Gwengamp. Ouzhpenn 20 000 den oa evit degouezh ar redadeg hag ur vanifestadeg ivez. Ar c'houarnamant a oa bet rediet da votiñ al lezenn Molac. Hep ar manifestadegoù ne fell ket er sal-mañ, en Oaled. Bloaz tremenet oa bet aozet ur blokus gant al liseidi ha manifestadegoù a oa kaset a oa bet kaset e Kerkarez. Trugarez deoc'h, c'hwi, liseidi ha liseidi bet. Stourmet ho peus evit gellet studiañ en un endro dereat, evit gellet kousket e savadurioù dereat. Ha gounezet ho peus. Gall a rit bezañ lorc'h ennoc'h. Ma soñjit e nemet un nebeud stourmoù a c'hall bezañ gounezet eo gwir. Met n'haller ket gouzout peseurt re vo gounezet pe kollet a-raok kregiñ. Pe memes a-raok ar fin. Evel er gouren eo. Gall a reer koll pa toull ar c'hrogad ha gounit un eilenn a-raok an degouezh gant un taol kaset mat. Ha memes ma koller dek krogad ne dalv ket ha dibosupl eo gounit. An teknik ar gouren a zo 'vel nerzh ar stourm. Hag an nerzh er stourm a denn kalz d'an niver a dud. N'haller ket gounit ur c'hrogad mell-droad ma ver tri a-enep 11 dreist-holl ma vent stummet gwelloc'h evitoc'h. Tud zo a soñj dezhe n'int ket graet evit se. N'eo ket amañ o flas. Ha normal eo. Ma n'oc'h ket bet boazet gant ar manifestadegoù e c'hall bezañ diaes. Evit se e trugarekaan ma familh n'eus kaset ac'hanon d'ar manifestadegoù abaoe m'on ganet. A-drugarez da se e c'hallan marteze bezañ aozetoc'h evit tud n'int ket bet boaziet evit ar stourmoù. Met evit ar re all e c'hall bezañ diaes, met normal eo. Giz ma lâras Ernesto Guevara, graet Che Guevara anezhañ, La revolución se hace por el hombre, pero el hombre debe forjar cada día su espíritu revolucionario. Ar pezh a dal an dispac'h a vez graet a-drugarez da mab-den. Met ret eo da bep hini govelat a de da de e spered dispac'hour. Tud zo a soñj dezhe ne servij da netra, n'eus forzh penaos e font ket trawalc'h. Ha perak n'omp ket trawalc'h? Peogwir 'vez re a dud a soñj evel-se. Evel-just e kollfomp stourmoù zo, gwir eo ha normal eo. Met ma ver kalz e c'hounefomp kalz muioc'h. Neuze deuit holl d'ar manifestadegoù. Deuit holl da zadorn triwec'h a viz Mae e Naoned evit degouezh ar Redadeg hag ur vanifestadeg ivez. Deuit holl ha stourmomp betek an trec'h. Salut deoc'h holl, Anna Beaujean bremañ anv. Pariz 2020, d'an eizh warn-ugent a viz C'hwevrer emaomp. Paset hanternoz eo hag o paouez echuiñ 'mañ ar pempvet ha 40 evit ar César. Dirak o skramm ha dirak ar pezh o deus gwelet, badaouet betek bezañ fuloret eo deus an dud. Gounezet eo bet ur prest gant Roman Polanski. Ar memes Roman Polanski hag a zo tamallet da vezañ gwallet ouzhpenn dek vaouez. Setu, just evit derc'hel soñj. Met neuze, ober an diforc'h etre an arz hag an arzour. Pe etre an den emañ dirak pe etre an den emañ er vuhez pemdeziek. Hag an arzour eo dirak ar c'hameraioù. Ha posubl eo? N'eo ket. Ha displegañ a rin deoc'h perak. Peger ya, goude un toullad a enklask hag a labour war ar goulenn-mañ e c'hellan respont en un doare sklaer, n'eo ket posubl ober an diforc'h etre an arz hag an arzoù. Ur goulenn bras eo. Kroget o deus an dud d'en em c'houlenn se koulz ha luskad MeToo. Met ar goulenn-se oa ur gudenn 500 vloaz zo, n'eo ket nevez. Amañ eo abaoe bet personelet an arzourien. An, an oberenn a zo diazeet war an arzour hag anezhañ war an arz, an, ober, an den digarez. Ar pezh zo normal. Kalon kudennoù bras eo d'ar mare-mañ. Hag ouzhpenn tachennoù an arz zo paket. Tachennoù 'vel da skouer ar politikerezh. Vit krogiñ, vit krogiñ e-barzh e vefe ret kompren piv an arzour. An arzour a zo an hini a grou e oberenn. E degouezhioù zo e c'hell bezañ ur strollad, 'vel 'vit da skouer al lod brasañ eus ar filmoù. Met e degouezhioù all eo un den nemetken, 'vel 'vit lod brasañ eus al levrioù. Pa vez ret kemer se e kont. Pa vez soñjet 'ba se er filmoù, er pezhioù-c'hoari, en abadennoù. E vez diposubl gwelet piv resis n'eus levezonet an oberenn, ur preder a-stroll eo. Gouzout a gallout a reomp memes tra lâr e levezonet an oberenn pe an arz gant ar strollad pe an den en deus krouet anezhi. Pep oberenn he deus ur preder. Ur preder a zo neuze hini an arzour. Peger evit krouiñ un oberenn, an arzour a rank produiñ en-dro traoù neus bevet, traoù plij dezhañ pe simploc'h, e vennozioù. Ma vez livet pep oberenn gant mennozhioù e arzour. Neuze e-barzh an holl oberennoù arzel, lennegel hag oberennoù muzik e c'hellomp adkavout ar c'houer, an arzour. Ar pezh zo normal. Dispartiañ an arzour eus e arz vefe evel chom hep kompren an oberenn hollek. Evel chom hep kompren an oberenn don ha neuze an arzour. Ne vefe ket onest en un doare lennegel ha kentelus ivez. N'eo ket posubl displeg 'vez komprenet an an oberenn ma vez nac'het ha lakaet da gostez ar wirionez war an arzour. N'eo ket posubl kompren ar preder don hag an oberezh oberenn hollek. Met diwallit, lavaret 'm eus a-raok e oa gant pep oberenn ur preder. Met ar preder-mañ a c'hell bezañ a-dreuz diouzh soñjoù an arzourien. Pe ar c'hontrol-mik, 'vel da skouer, penaos e c'hell ar gabotenn saveteiñ ar bed pe c'hoazh ha daoust hag-eñ eo ur galloud an disheñvelded. Ha neuze, perak e ken tabutet ar goulenn-mañ hag a zo kaoz ivez gant an dud? Kalz a tud a ro ali war ar goulenn-mañ 'ba ar sestennoù, abadennoù, war ar rouedadoù sokial hag all. Met an alioù war ar goulenn 'vent subjektivel kentoc'h. Peger ar preder-se na gemer ket e kont efed oberennoù an arzourien war o rummad hag an dud dre vras. Ur gwir efed o deus an oberenn war o rummad hag ar re war o lerc'h. Diposubl evit tud zo kompren o deus o arzourien mil-garet graet traoù spontus pe a-dreuz, peger eo ret diaes da lonkañ an dra-se gante. Pa vez selaouet eus un arzour en sonerezh da skouer, vez roet arc'hant dezhañ, dre an arloadoù hag an arvestoù, ar pezh zo logik. Met dalc'hit soñj da piv eo roet an arc'hant-se, peger o reiñ arc'hant dezhañ 'vez lakaet e vrud da kreskiñ. Graet e veze 1100 gwech en istor gant arzourien o doa graet traoù spontus, 'vel da skouer Bertrand Cantat. Lâret eo bet en doa graet un torfed en tonell goude bezañ bet lâret e vaouez, Marie Trintignant, un arzourez. Hiziv an deiz e vefe graet deus un torfed 'vel-se ur feminisid. Lennet 'm eus ul levr anvet Le consentement, skrivet gant Vanessa Springora. Hag e-barzh 'vez displeget an darempred o deus ar gevredigezh gant an arzourien. Komzet 'vez deus ar plas bras-kenañ 'vez laosket d'an arzourien er gevredigezh. Tamm pe damm 'vel ma vefent tud nobl gant gwirioù divent. Kendalc'het 'vez gant ar skrivagnerez ha displegañ neuze ez a an barnedigezh diwar wel dirak an oberennoù. 'Vel ma ne vefe ket posupl deomp kaout un ali hiniennel war an oberenn, peogwir 'vez roet re a bouez pe a galloud gant an den 'neus krouet anezhi. Met neuze petra 'vez graet gant an dud, gant an arzourien ma pa vez pa weomp pe un den fall pe kudennek? Petra 'vez graet goude bezañ bet lâret Nann, n'eo ket posupl. Ober an diforc'h etre an arz hag an arzour a deu da vezañ diaesetoc'h-diaesetañ, n'eo ket? Tud zo a ra war-hent ar cancel culture, da lâret eo ober 'vel ma ne vefe ket bet eus an arzour gwech ebet. Disoñjal penn-da-benn buhez an arzour a zo kaoz diontañ. Met petra 'vez graet ma vez tennet al lodenn vrasañ eus an oberennoù er mirdioù, pe ma vez paouezet da sell ouzh filmoù mil brudet hag a garomp? Ne vez chomet netra. Setu perak 'vidon e c'hellomp d'ar mare-se kemer hent ar c'hiriegezh hollek. Da lâret eo lâr ya, kiriek omp eus skeudenn ha brud hon eus roet d'an arzour-mañ. Met gallout a reomp memes tra displeg muioc'h ha gwelloc'h kontekst an oberenn. Evit reiñ Picasso da skouer. War un toullad a daolenn bet gwelet anezhañ e Minotaur o koalañ merc'hed. Posupl vefe displegañ d'an dud eo ar skeudenn diabarzh en doa diontañ, diwarnañ. Gwelet 'm eus e oa bet graet se dija en ur mirdi e Berlin. Skritellet 'oa e-kichen un oberenn eus Paul Gauguin, ar plac'h yaouank-se zo marvet gant ar sifilis goude bezañ bet gwallet gant Paul Gauguin. Gant ar skritellig-mañ lakaet express-kaer 'vez titouret an dud. Ne vez ket nac'het piv 'oa an arzour hag ar pezh 'neus graet d'ar merc'hed. Pablo Picasso, Woody Allen, Roman Polanski, Michael Jackson, Gérard Depardieu, Bertrand Cantat. Ha daoust hag-eñ e weler ul liamm etre an arzourien-se? Media, gwelloc'h an-unan, hag a zo kreñv. C'hwec'h arzourien mil-garet gant an dud int. Ul lodenn vras eus buhez an dud o zo rummad un eñvorenn int. Merket o deus lod vrasañ eus an dud gant oberennoù kreñv. Arozet sevenadurel int ivez. Met e-kichen o brud ez eus un tu fall, ur gudenn, un emzalc'h a-dreuz o deus bet pe o deus c'hoazh. Neuze ya, arzourien int, ha n'eo ket dre dispartiañ anezhe eus an den int, met n'eo ket ret disoñjal pe diverkañ anezhe eus an istor a gement. Ret eo chom hep nac'hañ piv int hag o arz, ur meskaj a grou an oberenn en he fezh. Petra petramant e vefe evel chom hep kompren an arz gwirion? Goude bezañ kemeret an tro-spered-mañ, marteze oc'h o vont da kaout ur sell nevez war an arz hag war o arzourien. Hini n'eus bet an arzour en orin. Trugarez da vezañ selaouet ouzhin, mechañs e vo dedennus. Demat, Selma Rouz on, a-c'hant da gomz deoc'h eus an dizingalderioù etre ar re yaouank war an arzoù. Krog on diouzhtu gant ar ganerez Kate Tempest. If you saw the younger you, what would you say to him? I would say thanks, I would say peace, I tell sunshine you're going to find release. Ma welfes an niwazh yaouankoc'h, petra 'larfes dezhañ? Me 'larfe mersi dit, me 'larfe bez seder, prestik plac'h kaezh 'vi frank ha dibreder. Pa selaouan he sonerezh, he mouezh, ar santimant 'm eus distreiñ d'ar pep pouezusañ, d'ar pep pennañ, d'ar wirionez. He sonerezh zo frank, onest ha kizidik. Ha ma c'horf a teu da vezañ gil en-dro. Ober a ra vad din. E-pad an hañv 2024, ma c'helennerez c'hoariva 'neus kinniget din c'hoari 'barzh ur film berr, savet gant ur realizatourez, Vinciane Amiot. C'hoariet 'm eus 'barzh ar film berr-se anvet Dans l'ombre, en deñvalijenn. Padout a rae ur c'hard-eur bennak nemetken, met dizoloet 'm eus e oa ur gwir labour a-dran ar filmoù, n'eus forzh peseurt padelezh o deus. Pa vezer o c'hoari un dudenn en em lakaer e-giz 'barzh ur glogorenn. Ar bed tro-dro hag e vez e-giz diverket. Ar vuhez pemdeziek a ya diwar-wel, ha ne santer nemet trivliadoù an dudenn a c'hoarier. Ur gwir skiant-prenet eo bet evidon. Un avantur brav ha majik eo bet, kar berr oa warnon, ret oa labourat buan hep chom da brederiañ betek re. Diwar ar gwask-se, ret oa chom gant hom afer. An holl oa 'barzh an taol, e-giz ma vefemp holl breudeur ha c'hoarezed. Govel a ra an hinienn labourat gant ur skipailh e-giz-se. An abadenn dañs Catching Lion Needs a Thousand Dogs, kinniget gant ar gompagnunezh Sine Qua Non Art, 'm eus bet tro da welet e miz Ebrel 2024 e Sant-Brieg. Un abadenn ispisial-tre eo, war tem ar c'horfoù. Tev, treut, du, gwenn, a bep stumm hag a bep bro, e-giz spered Meurlarjez. Un abadenn galloudus-kenañ eo, peger krediñ 'ra lâr, ober, diskwel, traoù hag a zo traoù traoù hag a zo tabou er traoù hag a zo tabou er gevredigezh. Korfoù noazh, goapat ar pornografiezh, c'hoarzhiñ eus kement tra zo gant ar soñj en em zieubiñ pe ober fae eus an normoù hag ar stereotipoù. Ar santimanchoù-se zo ral-tre. Ha n'eo ket posupl adkavout anezhe e-barzh traoù all eget an arzoù. Kalz a draoù 'vez santet, war ar c'horf, war ar spered, war ar santimanchoù. Me 'm eus bet ar chañs da gemer perzh ha da welet an holl abadennoù-se ha kalz a reoù all c'hoazh. A-drugarez da se 'm eus dizoloet ur bern traoù ha tremenet e-biou d'ar bevennoù evit en em zigeriñ d'ar bed ha dont da vezañ emskiant eus soñjoù a-bouez bras. Gwelet 'm eus diskouezadegoù, selaouet abadennoù muzik, ha bet ar santimant e oa bet unan bennak o treiñ en Mariez ar pezh am boa santet me ma-unan, pe ar pezh ne oan ket deuet a-benn da ezteurel betek neuze. Met maleüruzamant, an holl grennarded n'o devez ket tro da gaout ar chañs-se. Kalz a dud yaouank n'o devez ket an tañva eus ar pezh a c'hell kas an arzoù zoken. Hag an holl grennarded ne c'hellont ket kaout ar memes darempred gant an arzoù hag ar sevenadur dre vras. Perak soñj deoc'h? Abalamour d'ar renkajoù sokial da gentañ. An dizingalderioù sokial zo liammet diouzhtu d'an dizingalderioù sevenadurel. An arzoù n'int ket diazez ar vuhez gwir eo, met ur seurt ezhomm eo memes tra. Ar familhoù o devez poan da baeañ ar boued, an oto, an dleoù, pa vez bugale ha familhoù bras a-wechoù. Ar familhoù-se, ar re baourañ pe dost, a rank laostrel, a rank laoskel traoù da goste. Dilhad brav, skolioù prevez, boued mat, un ti. Met an dra gentañ 'vez laosket a-goste eo ar sevenadur, an arzoù, an dizoloadennoù, ar beajoù. An traoù n'int ket rekis a-benn ar fin. Ha normal eo. Met neuze, bugale ar familhoù-se, n'o deus tamm sell ebet war an arzoù, nag un darempred memes bihan-tout gant ar sevenadur. Anv ar fed-se eo an determinism sokial. Hervez da familh evit digor war an arzoù, pe ne vi ket. Ha gant ar gevredigezh ri an c'hoazh eo kazi dibosupl tremen e-biou d'an determinism sokial. Pa 'teus kresket 'barzh ur familh gant ul live bevañ izel eo kazi dibosupl tapout skiant-prenet war an arzoù. Memes pa n'out ket ken o vevañ gant da dud. Da skouer, e 2024, 60% eus an dud gant ur vicher sterniad zo aet da welet un diskouezadeg en ur mirdi. Ha 30% nemetken evit ar vicherourien. Ha kalz brasoc'h c'hoazh eo an diforc'hioù evit ar evit ar c'hoariva. 40% eus an dud gant ur vicher sterniad zo aet da welet ur pezh-c'hoari. Ha 10% nemetken evit ar vicherourien. Da lavaret eo peder gwech nebeutoc'h. Tenn a ra d'ar renkajoù sokial, met ivez d'ar goproù. Da lavaret eo a-wechoù ez eus tud o deus c'hoant mont, met ne c'hellont ket, hag an arc'hant a zo kaoz hepken. Bez' e c'hell tud bezañ digor war an arzoù, met kaout goproù izel. Ar servijoù digoust a vo posupl dezhe, ar re koustus ne vint ket. Bez' ez eus meur a draoù evit e kempouezañ tout ar c'hudennoù-se, met n'int ket lakaet e plas pe laosket a-goste buan-tre. Daoust hag e ranker neuze koll spi? Daoust hag eo re start cheñch an traoù? Daoust hag eo re ziwezhat ur wech ur wech m'emañ ar skolidi en o skoliata er skolaj pe el lise? Daoust hag amañ, e lise Diwan Karaez pe e Gwened, e ranker soñjal eo graet an traoù? Ar re troet war ar sevenadur a gendalc'ho ganto o hent, hag ar re all a vefe da zilezel ha da leuskel gant o fellgomzerioù hezoug o-unan war o c'hoarioù video? Nann, ne soñj ket din. Bez' ez eus daou lec'h m'eo posupl dizoloiñ an arzoù evit ar re yaouank. Da gentañ, ar familh, ha war-lerc'h ar skol. Ar pass kultur eo an diskoulm. Rannet eo e div lodenn, ul lodenn hiniennel evit pep skoliad hag ul lodenn hollek evit ar skol. Evit ar lodenn, evit al lodenn hollek, lakaet eo bet e plas e 2021, met tamm-ha-tamm ar Stad n'eus digresket dre guzh an arc'hant lakaet er raktres-se. Gant ar pass kultur hollek, tout ar skolidi a wel pe a ra ar memes traoù. Vel-se, ur skoliad barzh ur renkad sokial uhel a welo ar memes tra eget ur skoliad barzh ur renkad izeloc'h. Diverkañ a ra ul lodenn eus an diforc'hioù etre ar skolidi. Hend-all, bez' ez eus al lodenn hiniennel eus ar, eus ar pas-se. Memes tra, ret 'vefe kreskiñ kalz ar budjed. Posubl eo ober kalz a draoù gantañ. Prenañ levrioù, mont d'ar sinema, d'ar c'hoariva, d'ar mirdioù, prenañ ur benveg muzik. Hag en diavez d'ar skol neuze. Bez' ez eus meur a draoù ivez. Da skouer, ar chañs 'm eus bet da gemer perzh en ur raktres anvet Demos e 2019. Demos zo ur raktres aozet gant ar Philharmonie de Paris. Ar pal eo kinnig d'ar vugale n'int ket tost eus an arzoù abalamour d'o renkajoù sokial pe d'o lec'h bevañ, deskiñ ar sonerezh, ar c'han hag an dañs. Demos zo digoust evit ar familhoù, prestet 'vez ur benveg muzik evit pep bugel ha tout ar c'hentelioù hag ar beajoù raktreset zo digoust. Evit ar bloaz diwezhañ, ar vugale a ya d'ar Philharmonie e Pariz evit kinnig o sondadeg. Abaoe 2010, 13 000 bugel n'eus bet ar chañs da gemer perzh er raktres-se, digoust penn-da-benn. Hend-all, ur skouer all c'hoazh, le musée des enfants pe mirdi ar vugale e Naoned. Raktres ar mirdi-se eo ober ur mirdi evit ha gant ar vugale. Int zo e penn an traoù, int a gas an awen evit ma c'hellfe ar mirdi bezañ graet evit ar vugale. Tout ar vugale zo asantet ha digemeret gant plijadur, n'eus forzh peseurt orin sokial pe relijiel. Gallout a rafen komz eus ar sujed-mañ e-pad un eurvezh c'hoazh, met n'eo ket ar pal amañ, ha gwasket on gant an amzer. Ar pep pouezusañ eo da gentañ kad c'hoant da cheñch. Ar peurrest zo simpl a-walc'h a-benn ar fin. Vel 'm eus lâret Kate Tempest, Going out onto the stage without knowing what will happen is part of the victory. Krediñ mont war al leurenn hep goût penaos e tisoc'ho, se ne zo perzh eus an trec'h. Trugarez da selaou ac'hanon. Mat eo. Ar sizhun-mañ am eus lennet ur pennad kazetenn. E-barzh e voe lavaret e vez skrivet anvioù merc'hed skiantourien àr an Tour Eiffel, get lizherennoù aour penn-se. Neuze en em goulenn em eus, perak skignañ ar merc'hed-se àr ur savadur 330 metr uhelder? Evit ma vez gwelet da vat evit ober foto? Hag ar merc'hed-se zo amañ dija. Er yec'hed, er labourioù, en dizoladennoù e cheñchont buhez memes. Mont amañ hiriv n'eo ket evit komz diwar-benn un Tour Eiffel. Amañ on evit komz eus plas ar merc'hed er skiantel. Hiriv c'hoazh, nebeutoc'h eget un drederenn hag ar skiantourien er bed a zo merc'hed. En teknologiezhioù hag en enklaskerioù 30-30 nemetken. Hag en ijinerezh 20%. E-pad pell amzer, ur yaou bras ar skiantoù a zo bet serret. Serret da hor merc'hed. N'eo an ket gouest, met n'eo ket bet laosket da vont pelloc'h. Sellet doc'h an istor. Adal Oznaz, ar brogrammerezh chutañ o labour diwar-benn an euriataerien. Marie Curie, div eur priz Nobel ar skiantel. E 1903 hag e 1911. Rosalind Franklin, he labour diwar-benn an ADN e 1932. Hepti ne veze ket bet disulet stumm ADN den. Hag amañ e 2018, ur brerad dez nemeti en deus bet ur priz L'Oréal UNESCO. Ha bremañ, gober a ra labourioù enklaskerien diwar-benn ar krign-bev. An holl maread-se emañ bet lavaret dezhi n'eo ket evidoc'h. Meur a wech eo bet ankouaet o anv, meur a wech eo bet laeret o labour. Ha tost bepred emañ bet lavaret n'eo ket evit ar merc'hed. Pa vez komzet kentoc'h, soñjet 'vez ur paotr get dilhad yen hag e lunedennoù. Met n'eo ket se ar skiantoù. Ar skiantoù a zo soñjal, diskoulmel, ur c'hoant da gompren ar bed. Pa oan bihan, me 'veve en Oriant ha goude-se e Ketini. Pa oan klañv, pa oan o vont da di medisin, ma medisin 'oa atav ur paotr. Ma medisin evit an allergierioù, ur paotr. Un holl vedisined evel ar anagn paotred. Pa oa ma mamm o wiliodañ e oe amegezed, merc'hed. Merc'hed e oe a-penn en ospital peure e kemere divizoù bras e oe paotred. Hiriv, buan e ran erianteg. Hag evit ar wech kentañ em buhez, ma medisin a zo ur plac'h yaouank. Un dra-se a c'hell bout bihan, met evit ur bugel emañ ur skouer. Rak ar pec'h e soñjan posubl pan bugel, emañ ar pec'h e gemm hor pec'h e soñjomp bout goude-se. Hag e-pad pell amzer on bet dalc'het get ur soñj diboell, ur medisin, ur paotr. Arru, ho medisin a zo ur plac'h pe ur paotr. Evel ma lavare Simone de Beauvoir, ne vefe ganet maouez, dont a raer da vout. Rak pa vez muioc'h ar merc'hed ar skiantoù, ar skiantoù a gemm, un diskoulmañ a gemm, ur bed a gemm. Enklasker o diskouez e vez skipailhoù mesket o c'hoant disoc'hoù gwelloc'h, muioc'h a ijin, muioc'h a justis. Hiriv n'eo ket ur goulenn, ur galv eo. Ur galv da zigeriñ d'ar yaou, da cheñch un doare da vout rak ar goulenn n'eo ket hag-eñ e c'hell ar merc'hed bout skiantourezed. Ar goulenn eo hag-eñ e c'hell ar skiantoù mont pelloc'h hepti. Evit ma vez ur bed justoc'h, ur bed skiantel gwelloc'h. Emañ ret deomp leuskel an holl bout ar pec'h en deus c'hoant. Da leuskel an holl bout ar pec'h en deus c'hoant bout e micher. Rak ma vez digoret ar skiantoù, digoret 'vez an dazont. Trugarez deoc'h. Demat, Nerin on, en ho kouc'him. Komz a rin diwar-benn ar c'hoari Clash Royale ha studiañ a rin penaos e c'hell ar c'hoari-mañ sikour e bed an ekonomiezh. Da gentañ e kinnigin ar c'hoari hag e vont en-dro. Clash Royale a zo ur c'hoari unan a-enep-unan. Pep c'hoarier a zo gant tri zoù. Hag eizh kartenn brezelour. Pep brezelour a goust ur c'hementad bennak a zied hud. Ar c'hoarierien o deus pep a zeklodenn died hud. Ar c'hoarierien an died hud a zo stummet en-dro a-feur ma vez implijet. Pal ar c'hartennoù brezelourien a zo mont da zismantrañ tourioù an enebour. Bremañ e studiin liammoù ar c'hoari gant an ekonomiezh. Al liamm kentañ a c'heller merzout eo ergerzh ar c'hinnig hag ar goulenn. Ijinomp e vefe embannet ul levr nevez gant Goulc'han Kervella. Da gentañ e vo kinniget ur c'hementad izel a skouerennoù. Met e vo ken entanet ar Vretoned gant ar c'heloù e vo uhel-tre ar goulenn. Seul pelloc'h e pado, seul muioc'h a levrioù vo embannet, ha seul izeloc'h e vo ar goulenn. Distroomp bremañ war-zu Clash Royale. Pa vefe embannet brezelourien nevez gant mererien ar c'hoari, e vefent diaes da gaout, ha kreñv-tre. Da lâret eo e vo izel ar c'hinnig, ar c'hartoù-nevez, hag uhel-tre ar goulenn. An holl c'hoarierien o do c'hoant ar gadourien nevez-mañ. Gant an amzer e zigresko ar goulenn, hag e vo aesoc'h da c'hounit ar brezelourien nevez. Ar memes mont en-dro eget evit hini al levr Goulc'han Kervella. An eil liamm a c'heller lakaat war-wel eo ar c'houst degouezh. Ne gompreni ket n'eo ket grevus. Emaon o vont da dermeniñ. Lakaomp e vefe daou-se, Yann ha Jakez. An daou geneil a zo gant ur sammad arc'hant boutin. Yann a fell dezhañ prenañ un ti-embann evit gounit arc'hant. Padal e vez kendrec'het Jakez gant ar mennozh. Hervezañ eo re vras ar riskl da goll arc'hant. Distroomp d'hor c'hoari. Ne c'hell ket ar c'hementad a zied-hun mont dreist da zek lodenn. An dibab hoc'h eus, choaz kentañ, gortoz hep ober netra, pe eil choaz, implijout ar zied-hud evit ma ne vefo ket kollet. Ma ne reer netra, ne goller ket arc'hant, met e dremener e-biou d'un doare da pinvidikaat. An trede liamm a c'heller evezhiañ eo reolenn ar c'hizidigezh kroaziet. Evit sklaeraat ar mennozh-mañ e ginnigin deoc'h ur skouer all eus ma ferzh. Gouzout a rit mat ez eus kevezerezh bras etre aozourien an Erer Gozh hag reoù ar motokultor. Ma kreskfe ar motokultor priz ar plasoù e teufe muioc'h a dud en Erer Gozh. Neuze ober a rafen muioc'h a c'hounidoù. Kement-se a weler war Clash Royale. Ur c'hempouez bresk a zo etre div gartenn, hini kabanenn ar gobilined hag hini ar gobilined o-unan. Evit poent eo ken talvoudus an div gartenn. Met ma tivizfe aozerien ar c'hoari uhelaat priz unan anezho e vefe dileizhet anezhe. Ma gemm un dra hag a zo liammet gant unan all e vo levezonet emañ gant ar cheñchamant. Ah, da echuiñ, bezit war evezh, rak emaon o vont da zielfennañ dalc'hoù ar bostadur war hir dermen. Lakaomp e tivizfe strollad ar Brogadan prenañ ur sal-arvest. Ker-tre e vo honnezh. Implijet e vo lodenn brasañ galloud prenañ ar skipailh, gouloù vo ar c'hef. Ret e vo dezho gortoz ur boutadig amzer a-raok merzout gounidoù o afer. Komprenet ho peus ma anavezit ar c'hoari emaon war-nes menegiñ ar gartenn golenn. Gwir eo e gousker ar gartennoù. Evit se e vezer gwan pa implijer anezhi. Met e weler ur ma met war-lerc'h ur mare e c'hell bezañ frouezhus-tre e labour. Ur bostadur war hir dermen a laosk ac'hanoc'h hep gwarez er penn-kentañ. Daoust da se e c'heller kaout un disoc'h a-feson ma c'hortozer pell a-walc'h. Evit klozañ eztaoladenn va studiadenn donet war ar sujed milbouezus-mañ, liamm Clash Royale gant bed an ekonomiezh, e tiverin ar pezh ho peus desket ganin. Abaoe deroù va prezegenn. Ar c'hinnig hag ar goulenn, ar c'houlz degouezh, ar c'hizidigezh kroaziet hag ar bostadur war hir dermen. Setu ar pevar argerzh am eus displeget gant skouerioù resis, ha liammet anezho gant Clash Royale. Ar c'hoari-mañ, 'vel m'ho peus komprenet, emichañs, a c'hellfe bezañ, a zo talvoudus-kenañ, pa lârin mat. Ma 'z eo komprenet an dra-mañ e ouezit ar pezh e rankit ober. Trugarez da vezañ selaouet ac'hanon. Mat eo. Demat, Pavel eo emañ anv. Posubl eo c'hoarvez petra? Seblantout a ra bezañ ur goulenn simpl, tost genaoueg, met direnkañ 'ra. Ur c'hoarzh zo naturel, met c'hoarzhiñ se zo tamm bet an dra dipoell. C'hoarzhiñ zo kemer plas, c'hoarzhiñ zo bezañ a-du. C'hoarzhiñ zo rannañ. Rannañ en ur bed e-lec'h ma vez klasket muioc'h-muiañ didostaat an eil d'egile. A-web an edigezh mab-den, c'hoarzhet e vez. Bep lec'h bep mare, dibaouez. C'hoarzhet e vez tro an tan, da vare an emgann, en ospitalioù, er vered, el lec'h replioù. Perak 'ta ? Ur c'hoarzh zo ur respont. Ur respont un dra spontus. Ur c'hoarzh zo nac'hañ un didrouz. Un didrouz pounner. Ur c'hoarzh zo un dra nemetañ, un dra nemetañ a chom deomp pa vez distrujet ar bed tro-dro deomp. Neuze ya, posubl eo c'hoarzhiñ diwar-benn ar marv. N'eo ket peogwir farsus ar c'hontrol-mik memes, met peogwir e tenn dezhañ un tamm eus e galloudigezh. Ya, posubl eo c'hoarzhiñ eus ar c'hleñvedoù, eus ar brezel, eus truegezh ar bed. Tamm ebet evit nac'hañ ar grevusted, met evit e efed dikemerabl. Ur c'hoarzh ne zen ket ar boan. Ren a ra dezhañ ur fas ur patrom. Posubl eo neuze sellet outi en he daoulagad. Ar gudenn zo bremañ ankouaet 'vez ur goulenn pouezus. Posupl ez eo c'hoarzhez pep tra gant an holl. Ur c'hoarzh n'eo ket ingal. Ne vez ket degemeret gant ar memes talvoudegezh digant an holl. Gallout a ra pareañ met ivez tagañ. D'ur mare c'hoarzhiñ a teu da vezañ un arm. Pa vez pa vez gant ar pal tizhout ar rekizidik. Pa vez gant ar pal, treuzfeurmiñ, poaniet an den hag an arvestr. D'ar mare-se resis ar c'hoarzh ne zeu ket ken. Gloazañ a ra. Goude ar c'hoarzh e teu gwellañ. Ar c'hoarzh en deus daou stumm. Daou stumm d'ar memes c'hoarzh. Unan hag a zirenk. Tagañ 'ra an dizingalderioù, difenn 'ra an ingalderioù, diskouez 'ra kudennoù ar gevredigezh. Eben a renk, bodañ 'ra, pareañ 'ra, kalonekaat 'ra mab-den. Klevet e vez alies, posupl eo c'hoarzhez netra bremañ. Gwir eo, pe hiziv an deiz, deuet e vezan da deuet ez eo da vezañ kompliket c'hoarzhiñ hep prederiañ. C'hoarzhez pep tra n'eo ket ankouaet an hini tal-kichen. C'hoarzhez pep tra zo sellet traoù un den a-benn gouzout pegoulz paouez. Neuze, ret eo lakaat arzoù d'ar fent. Arzoù n'on ket, met n'on nemet ur c'hrennard. Piv on evit lavar deoc'h petra ober? Ret eo deoc'h ober ho choaz. Ma tivavit lakaat arzoù, da lavaret eo a-raok lakaat ar fent, ho peus dija ar soñj paouez. Met pelec'h paouez? Penaos paouez? Pegoulz paouez? Ar poent-mañ 'vo tizhet pa veoc'h c'hwi direnket. Direnket gant o fenn gant un dra ho peus lakaet ar gaoz warnañ. Neuze perak lakaat fent diwar bet ur sujet oc'h lakaet diaes? Met ma tibabit neuze non pas lakaat arz ebet, arz ebet, da lâret eo ho peus ur mennozh, c'hoant ho peus tizhout un dra bennak. Un dra hag e lakfe da brederiañ. Prederiañ diwar-benn ur sujet, ur sujet tost didalvez, pe ar c'hontrol ur sujet pounner. Pounner evel ar fedoù istorel, an eil brezel-bed, pounner evel ar pezh a c'hoarvez hiziv e Palestina, pounner evel ar pezh a c'hoarvezo en dazont. Neuze ar c'hoarzh zo ur bern traoù. Servij a ra evit kalz a traoù implijet 'vez tost e pep darvoud. Evit echuiñ, posubl ez eo c'hoarzhez pep tra. Ma n'eo ket gant ar pal poaniañ an den all. Ma n'eo ket gant ar pal poaniañ ur vinorelezh, poaniañ ar gevredigezh. C'hoarzhit. Ma'z eo gant ar pal lakaat da soñjal. Lakaat pouez war ur gudenn. Lakaat mab-den da vezañ kempenn. C'hoarzhit. Demat deoc'h, ma a zo Lidour ha giriek lavarout diga. Lavarout a rin deoc'h ma 'z eo Euphoria ur melezour o disummañ hag renerdiezh pe get. Met a-raok kregiñ e vezin war deoc'h Euphoria zo un heuliadenn ha ne komzin ket deus ar deus ar ger euphorie, euforiezh e brezhoneg. Euphoria zo ul leurenniñ al liseidi ar re Z, liseidi a glask evel an holl krennarded tapout skiant war meur a zachenn, ober enklaskoù warno, o tromaoù, o darempredoù karantez ha mignoniezh, pe c'hoazh o c'hudennoù alkool hag dramm. Ar grennardez a vez alies-tre displeget e oa bremañ ar vuhez ganeoc'h ar re gozh, met e gwirionez n'eo ket n'eo ket eo dreist-holl o oad an douetañs. An oad en em glasker, en em keñverier, en em c'houlenner hag-eñ reizh, normal. Neuze pa embann un heuliadenn evel Euphoria diskouez ar grennardez evel m'emañ e sav ar goulenn da stagañ e diskouez piv omp pe un doare distummet diouzhomp. Da gentañ e tenn Euphoria d'ur melezour, ur melezour trumm, direnkus, met ur melezour memes tra. Ennañ e weler an droukvezañ, an digenvez, gwasell ar re all. Ennañ e weler krennad kollet a glask bezañ karet, digemeret, komprenet. Ha war ar poent-se e lavar ar stirad ar gwirionez. Ur marilh eus ar vez eo kreñvoc'h, luzietoc'h, kreñvoc'h ar frond. Ha pa ne vez ket anv ar memes istorioù, ar santadoù int a zo hollvedel. An anv da chom hep bezañ war an uhelder, an anv da chom e-unan, an anv da chom hep gouzout piv omp. Neuze perak e diren kement Euphoria? Abalamour d'ar melezour-se e gresk ar perzhioù. Degouezhioù spontus a ziskouez dreist-holl. Dre forzh kaout c'hoant da stekiñ e lak da grediñ e lak da e lak ar stirad da grediñ eo echu normal da vont re bell ganti. Ret eo gouzañv, ret eo chom hep koll, hag eno e teu ar melezour da vezañ distreset. Rak ar grennardez n'eo ket nemet ar gouzañvadenn hepken eo n'eo ket nemet ar boan pe ar reuz hepken. Mes brav eo ivez, c'hoarzhet eo dic'hontrol hunvreoù bras, met hunvreoù memes tra. Deskiñ en em sevel eo ivez. An dañjer n'eo ket diskouez an diaester, an dañjer o lakaat da grediñ eus netra ebet. Daoust hag-eñ Euphoria zo ur melezour eus ar grennardiezh. Ya, pa gomzer ar fromoù, ket pa vez komzet eus ar gwirvoud en he fezh. Pep tamm a ziskouez ul lodenn eus ar wirionez, met hini ebet a ziskouez ar skeudenn a-bezh. Ha ma seller a-dreuz ar melezour-se hepken e vezer en arvar da zisoñjal un dra hollbouezus. N'eo ket fin ar grennardez, n'eo ket fin ar grennardez un tremen eo. N'eo ket ar, n'on ket kondaonet da chom kollet, n'on ket termenet gant ar madoù teñvalañ ha dreist-holl hor remziad n'eo ket hepken ar pezh a vez diskouezet war ar skramm. Euphoria gomz diwar hon fenn met n'int ket kalz muioc'h eget ar pezh a vez diskouezet. Luzietoc'h omp. Setu perak emañ c'hoant komz diwar-benn Euphoria, ur stirad en deus plijet din daoust ma n'eo ket fall da'm gwirvoud evel krennardez. Trugarez da vezañ selaouet ouzhin. Dematoc'h, Mat eo. El ma lâre Anjela Duval, ur brezhoneg o viv dre un tud simpl hag o c'homzoù bemdez. Hag un efed beubelan pe un efed balafenn e c'hell savetein ur brezhoneg. Ur brezhoneg eus ur yer en ifer met gouiet a ran holl amañ emañ bresk a-walc'h ur brezhoneg. Setu perak a vez bout treuzkaset an bout komzet, duellet ha klevet. Un efed beubelan ul lâr ur ur paz bihan bout bout efed a cheñchamantoù bras er pell amzer. Un deorienn-mañ zo bet ijinet gant Edouard Lorenz e 1972. Pe komz a-ziàr ur brezhoneg hag un efed beubelan e vez ret gober oberoù bihan er vuhez pemdeziek. Oberoù bihan el lakaat da lakaat ur budjed da gomz brezhoneg pe nemet lavaret gerioù zo bihan el tchedoù-gousket deiz da sevel pe lesanvioù me arante pe me logodenn. Ha seurt traoù e laka neuze ur brezhoneg da vout a-bar per a-bar per buhez ur c'houedur ha seurt traoù e laka neuze ur brezhoneg da vout treuzkaset fonnapoc'h. Ma vez neuze ur familh bennak e treuzkas ar brezhoneg e laka neuze en-dro Ur familh-sen da vout kizidekaet get ur pêr bemdez neuze, kaojal brezhoneg a-bar ar familh. Ur pêr digas lorerion pe tud mennet deus eskemm hor yer ha neuze lakaat neuze marsen skolioù Diwan deus hiziv. Diolusted hor yer eus un dra bennak pouezus-tre eo pe komz a-ziàr hor brezhoneg dre vras. Ar Julius Todson e labour treuzkaset dre kanenn, dre ya neuze kanenn, dre videoioù pe postadennoù neuze ar rouedadoù sokial. An dra-se vez vez ur faeson da ziskouez emañ ar brezhoneg ur yer viv ha n'eo ket ar brezhoneg ur yer didalvoudekaet. Gellout bout da lakaat e plas met ma yeus dija neuze darvoudoù divyezhek met marse muioc'h festaoù-noz, festivalioù e brezhoneg pe manifestadegoù aveit ar brezhoneg. Un efed a-stroll sikour ur bochad eus vez komz a-ziàr un efed beubelan dre vras. Neuze un añsenn e lakaat ba pep stumm bihan e digas panelloù divyezhek er lec'hioù publik. Skoazell argant a vez Diwan pe kevredigezhioù hag sikour hor yer. Ha dreist-holl eo politikerezh yec'hed kravoc'h a-fet ma vimp-ni liseidi Diwan klevet a-bet ur programm bemdez en o vout skoliata di Diwan. Ret vez neuze derc'hel soñj lâret demat pe kenavo kement ma vez gerioù aes amosan el lec'hioù publik. Lakaat neuze ur yer da vout klevet e pep lec'h ha lakaat ba speredoù an dud emañ ar brezhoneg ur yer ur yer implijet war ha n'eo ket ur yer gour el ma vez ema vez soñjet el ur bochad hag an dud hiriv. Pa vez soñjet n'eo netra un ober bihan evit liestre fariot dre ma ell neuze lakaat koñsailhon nevez. Ha dre stummañ un efed bebelan e laka neuze ur brezhoneg da vout bev. El ma lâre Youn Gwernig, un darn hep-tchan gant e voer hag e yer evel bout un test hag ur skouer. Faotac'h neuze gortoz ma vez d'ur hor c'hiz kozhañ e brezhoneg, inourgouiet ma vo dija lâret Jaiaoso gant tud brudet èl Charles de Gaulle pe ur Fabian Boldau. Ret eo deomp-ni beseet Diwan, diskouez brudenn ha prouenn emañ ar brezhoneg ur yer vir war hiriv. Ha neuze emañ ret ba lakaat e vez marsen ret lakaat un efed bevelant e buhez pep hini ac'hanoù. Spi 'm eus ho peus ur spi ivez evel amni savetein ar brezhoneg dre un efed bevelant ha ret eo ret eo ma vez enskiant an holl ma dez ar brezhoneg ur yer en arvar hag e vez marsen hor rollioù deomp-ni diskouez diskouez d'un holl hag an dud e vez souezhet eomp-ni e kaozeal e brezhoneg. Eus un diskouez dezhe ba emañ ar brezhoneg ur yer war impliad genomp er vuhez pemdeziek. Ha marsen eomp ivez ur skouer a bep brec'h diskouez eomp war e kaozeal e brezhoneg èl ma èl ma deu an dud e soñjal ba emañ marv ar yer a-goude pell. Ha dreist-holl torreñ hor c'hlichead eus eus bet ijinet a-ziàr hor yer-sen ha setu prouenn d'an dud emañ war hor yer implijet genomp er vuhez pemdeziek hag evel savetein ar brezhoneg dre an efed bevelant. Neuze komz ar brezhoneg e pep lec'h hag e pep amzer. Trugarez. Mat eo. Demat deoc'h-holl. Demat deoc'h-holl. Ma anv a zo Laouenan Le Bollec hag amañ emaon hiziv an deiz evit kinnig deoc'h un istor. Istor an intent artificiel eo. An intent, an intent artificiel pe IA a zo e pep lec'h hiziv an deiz. Met n'eo ket bet atav giz-se. Eus ur mennozh bennak betek ChatGPT en ur tremen dre trec'hadenn Kasparov 1997, an yen n'eus ket paouezet da mont war-raok. Bremañ e tispigin deoc'h e mont en-dro, e arokadurioù, e ezhommoù hag e dazont. An IA zo e penn kentañ-tout ur programm hag a bleusk gant miliadoù ha miliardoù a titouroù evel skridoù, skeudennoù hag a bep seurt dielloù. Ober a se gant ur pal resis, diskoachañ ar poentoù boutin etrezo ha ha neuze, pa c'houlenner un dra d'an IA, ne soñj ket, met divinout a ra ar respont gwellañ gant ar pezh en deus desket. A-benn ar fin, jediñ a ra kalz a broakterioù. E-kerzh an dek bloavezh diwezhañ, an IA n'eus ket paouezet da mont war-raok. Teknologiezhioù nevez a zo aet war-raok evel an deep learning pe ar transformer, gant ar pal kompren gwelloc'h an titouroù ha bezañ efedusoc'h e-keñver e-keñver an deskadurezh hag ar respontoù. E 2016 eo bet trec'het ar c'hampion bedel war ar c'hoarioù gant AlphaGo hag un tammig diwezhatoc'h an evedenn GPD a zo bet embannet gant OpenAI. War an domanioù micherel eo war-raok ivez, evel e mezegiezh, bez' ez eus robotoù hag a sikour ar surjianerien pe hag a dizoleiñ proteinoù nevez. Klevet e vez komz anv eus an IA ivez e er transportoù. E Shenzhen, ur kêr sinaek uhel teknologiezh, eo bet krouet taksioù nijus renet gant an IA. Komprenet ho peus ma vez war an dudi ar marc'hadoù pe war ar greantel an IA a zo pep lec'h er bed. Evel emaomp o paouez da welout, an IA a zo o kreskiñ forzh pegement, hogen dalc'hoù a zo. Dalc'hoù war ar fan hardware, da lâret eo ar stumm fetis eus an IA a-benn ar fin ar servijer a galak da bleustr ar programm. Bez zo da gentañ-penn an tredan. An tredan, mil bouezus evit mont en-dro an IA. A vez bevezet kalz un data center IA a bevez tro-dro 860 gigawatts ha 60 en ur bloavezh. Gant ar kemendad-mañ, posubl eo pourveziñ 200 000 tier en ur bloaz. Hag ouzhpenn-se ret eo sellout penaos e vez produet an IA, an tredan, peogwir ma'z e vez produet gant eloskoù kondon, produiñ a ra CO2. Da c'houde bez zo an dour, mil bouezus evit tiennad an dataioù center, peogwir mod all e tommfe hag e teuzfe ar binviji. Beveziñ a ra un data center etre un ha pemp milion a litr dour dre devezh. Evit reiñ ur mennozh deoc'h, dek milion a litr dour a ra bevezadur 20 000 den en ur bloaz. Setu erruet omp d'an dazont. Ha neuze etre faltazi ha gwirionez dazont an IA a zo nivlennek. Etre an dud a gred ha ne vo ket kement-se eus an IA hag ar re a gred int prenet gantañ, tu zo bezañ kollet. Gwir eo e-kerzh ar pemp bloavezh diwezhañ an IA n'eus ket paouezet da mont war-raok. Ha sur a-walc'h e kendalc'ho giz-se pe buanoc'h c'hoazh. Ya peogwir gant sikour an teknologioù modern e vo posubl traoù ober e vo posubl ober traoù n'eus ket soñjet enno c'hoazh. Marteze e vo robotoù stumm un den ganto o sikour ac'hanomp er vuhez pemdeziek. Ha marteze e kemerint ar c'hontrol warnomp. N'eo ket dibosupl. Gwelet hon eus e oa taxioù nijus ha marteze e vo aotret an otoioù emren da vont war-raok ouzh an hent. Posupl e vefe. Gant sikour an teknologioù kwantik memes ma n'int ket mestroniet c'hoazh penn-da-benn e vo marteze posubl jediñ traoù digredapl. Kavout ur ster d'ar vuhez. Gouzout petra zo en egor difin. Evidon-me, soñj 'ra din e kemero postoù labour, ya. Met krouañ a raio ivez, peogwir an IA n'eo ket emren, ezhomm en deus tud evit krouañ, magañ ha sikour anezhañ. Hogen, marteze ne vo ket tu. Marteze e vo paouezet evit meur a abegoù. Ar brezel, da skouer. Sur ha n'eo ket marteze ho peus klevet er radio ar bed a-vremañ a zo ur bed tennet. Marteze e kousto re ger an danvezioù evit sevel an ardoer. Meur a bobloù a zo o gouzañv ar paourentez hag an diouer a zo. Bez zo priorelezhioù all er bed. Bez zo traoù all, evel an danvezioù, evel an douaroù ral a teuio marteze da vaouez. Pe ma'z int ket da vaouez e vo lakaet marteze ur sell d'an doare ma'z int didouezet. Na gredit ket? An amzer a dremen met ur goulenn a chom. Ar pezh hon eus ket soñjet c'hoazh a zo mab-den. Ur ger. Mab-den. Kentiñ war-c'horre ha ken luziet en diabarzh. Gant soñjoù a bep seurt war ur brodiad a dommañ. Meur a galite hon eus ha n'on ket peurvat a disi. Just a-walc'h, se 'ra an pinvidigezh. An Yann n'eo ket trist, e c'hell ket bezañ laouen pe kennerzhus. Ne c'hell ket prederiañ na gompren ac'hanomp. N'eo ket posubl erlec'hiañ an den nag an darempredoù denel. Setu perak e soñjan, gant ar pezh hon eus gwelet asambles, ne vo ket erlec'hiet ma den, met un digarez e vo evit mont war-raok ha un app evit ar remziadoù o tont. Demat deoc'h-holl, Gweltaz emañ anv. Demat deoc'h-holl, Gweltaz emañ anv hag emañ o vont da gomz diwar-benn al liesseurt ha perak eo a-bouez e pep sistem, ken ma vefe sokiologel, ekonomikel pe memes ekologel. Neuze hiziv an deiz ez eus tu soñjal e c'hellfe ur sistem mont en-dro hep liesseurted. Ha ur mennozh ken boutin eo deuet da vezañ o deus strolladoù politikel zo lakaet da unan eus o pal pennañ ma'z int dilennet, sevel ur vro hep liesseurted. Se a vez klevet kalzik er keleier ha distreiñ a rin war se diwezhatoc'h. Evit ar poent Emaon o vont da gomz diwar-benn ul liesseurted all ne vez ket soñjet diouzhtu enni, al liesseurted ekologel. Neuze tu zo ijin ur park ed, bras, bras-divent, ne vez ket gwelet ar fin ar park. Meur a hektarioù e ledander. Tout se dirak ur guzh-heol. Pe ur goadeg, ur goadeg gwez-pin, bras-divent ivez. Gwez uheloc'h an eil eget ar re all, hag ur man tev war al leur. Se a zo brav war ur gartenn-post. Ha me ma'z oc'h bet dija en unan eus ar c'hoadegoù-se ez eus tu deoc'h soñjal eo un tamm iskis an aergelc'h. A-wechoù memes ankenius peogwir n'eus trouz ebet, n'eus buhez ebet, n'eus laboused ebet e beg ar gwez pe logodenn ebet e war al leur, barzh al leur. Ha se zo peogwir eo emaoc'h e-kreiz un dezerzh ekologel. Se a zo pa ne vez ket gwelet met n'eus tost buhez ebet. Ha amañ ar memes tra e vefe gant ur park ken bras. Parkeier ken bras a zo parkeier peurliesañ industriel, douret gant produoù eus ar gantved diwezhañ, graet evit lazhañ an amprevaned, met drouk a reont deomp ha d'hon planedenn ivez. Ha an doare-se d'ober a zo anvet an ungounid. Da skouer evit ar goadeg, n'eo ket ur goadeg, ur plantadeg eo. Plantet eo bet ar gwez amañ un dek pe pemzek vloaz zo, ha troc'het e vint e dek pe pemzek bloaz evit ober arrebeuri e kartoñs. Kudennek eo an doare-mañ d'ober, hag eus ar c'hantved diwezhañ. Meur a kudennoù zo. Lonkañ a ra kalz a dour, paouraat a ra an douar ha implij a ra kalz a danvezioù gant un niver echu. Danvezioù evel an dour, n'eus ket tu pompañ dour betek fin an amzerioù. N'eus ket tu implij danvezioù raloc'h betek fin an amzerioù kennebeut. Ha tu zo ivez implij doareoù all d'ober. Tu zo en em aouenniñ eus doareoù hon eus bet en amzer tremenet. Da skouer er Grennamzer e veze implijet parkeier bihanoc'h bevennet gant klañioù. N'eus ket den bezañ ar memes doare d'ober. Tu zo en em aouenniñ. Neuze dispartiet gant klañioù, war ar c'hlañioù e oa gwez ha bodoù, bodennoù. O gwrizioù a talc'he an douar hag a talc'he an dour e-barzh. Neuze ne oa ket den kement a dour. Cheñchet e veze ivez ar pezh a veze gounezet gant an douar. Goude ed, da skouer, e veze lakaet piz, 'vel piz bihan, peogwir e lakaont azot en-dro en douar. Ha tu zo implij ar koadeier d'ur memes doare, n'hon eus ket ezhomm freuziñ ar parkeier ken brav. Ar, ar gwadeier ken brav. Ar gwadeier a oa e Breizh a zo un hêrezh sevenadurel a zo o chom e Breizh. Parke, koadeier ar mojennoù keltiek, koadeier ar bed keltiek, kerent ar gorriganed hag ar voudiged. Ha dreist int ivez a-fet ekologi, efed ekologel. Met ne c'hellont ket mont en-dro hep liesseurted. Peogwir ur gwezenn, da skouer ur gwezenn derv, ne c'hell ket kreskiñ ma n'eus ket ur geotenn. Se zo ur skeudenn evel-just, met un dra gwir ez eus e-barzh memes tra. Setu. Ha neuze, en ur implij koadeier kozh, e c'hellomp e c'hellomp memes tra implij 'ne. Memes ma ne ouzomp ket pet enfin ma'z e ouzomp petra ober, seus tu implij 'ne. Arabat freuziñ tout ul lodenn, ret eo troc'hañ e lec'hioù bihanoc'h, hag arabat troc'hañ tout eus ar memes seurt da gwez. Se zo traoù a zo aes a-walc'h d'ober, met koustusoc'h hag ret eo kaout muioc'h a dud evit en ober. Hag an dud a zo e penn an embregerezhioù pennañ n'o deus ket rec'het c'hoant paeañ muioc'h, ha komprenus eo. Met ken ma'z on war un dachenn politikel ez eus tu mont en-dro er gevredigezh. Hag arabat krediñ e ran amañ un darwinism sokial. An darwinism sokial a vefe lâr ez eus unan tonket da vezañ ur preizh, ur preizh pe unan tonket da vezañ ur chaseour en natur. Ha se n'eo ket gwir en ur gevredigezh ha memes un dra a oa implijet evit an nazied evit justifiañ ar pezh a raent. Ha neuze n'eo ket se tamm ebet e lâran, met prouet eo bet eo efedusoc'h ur strollad. roet, da skouer en ur gevredigezh. Efedusoc'h eo pa'z ez eus tud a teu eus pobloù, eus sevenadurioù, eus lec'hioù disheñvel, peogwir n'eo ket ken aes en em bac'hañ en ur mennozh. Ha savoù-poent disheñvel a zo. Sevel a ra ivez ur gevredigezh justoc'h ma'z ez eus tud disheñvel e karg. Meret e vez aesoc'h ar cheñchamantoù hag amañ eo evel en ur goadeg. Da skouer ma'z ez eus kudennoù gant ur strollad tud, matra e vint sikouret gant tud all. En ur goadeg ma'z eus ur kleñved gant ur gwezenn e vint sikouret gant plantoù all ha n'int ket re ret eus ar memes spesad. Ur c'hresk ekonomikel ha sokial a c'hell ober ivez, gant muioc'h a dud gant barrekadurioù disheñvel, savioù-poent disheñvel, ober a ra araokadennoù skiantel hag arzel. Evit klozañ, al liesseurted n'eo ket ur mennozh na ur priñsip diret. Enfin, n'eo ket ur mennozh nevez na ur priñsip diret. Unan eus an diazoù pennañ evit ur gevredigezh stabil hag a chomo 'pad an amzer padus eo. Lakaat a ra ur sistem da vezañ padus evel an impalaeriezh roman, unan eus an impalaerioù a zo chomet 'pad an hirañ. Tout an dud a oa e-barzh a oa roman, met ur sevenadurezh o doa dezho memes tra. Roudoù a chom. E oa ivez kenverzh gant sevenadurioù all. Hag ar wech diwezhañ eo bet klasket sevel ur vro hep liesseurted broadel, da skouer, e oa e 1930 e Bro-Alamagn. Hiziv an deiz, siwazh, tu zo deoc'h gwelet er keleier, ez eus ur milis maez-lezenn soutenet gant ar gouarnamant er Stadoù-Unanet hag a zo o skarzhiñ dre an nerzh enbroidi pe tud a soñj dezho eo a zo enbroidi hep prouenn ebet. Ha o doareoù d'ober, memes ma zo peus gwelet, a zo tost-tre d'hini ar Gestapo. Neuze ma ne vez graet netra evit al liesseurted e krogo ar bloavezhioù 2030 da tennañ un tamm re d'ar bloavezhioù 1930. Trugarez. Demat deoc'h holl, va anv a zo Loeiz ha hiziv komz a rin eus an diforc'hioù. Ijinit ur puzzle. Ma vefe an holl tammoù eus ar puzzle-se heñvel, hag-eñ hervezoc'h e c'hellfe ar puzzle-se en em stummañ mat? Ket, evel-just. Bremañ, ijinit ur bed. E-lec'h 'vefe an holl dud heñvel-mik. Memes dremm, ganto, memes liv-kroc'hen, memes blev, memes reizh. Souezhus 'vefe. Ne vefe ket dedennus ar bed. Kollet 'vefe souezhadennoù ha pinvidigezhioù ar vuhez. Padal, hiziv an deiz, en hon gevredigezh, klasket e vez lakaat an dud e boestoù. E boestoù. Renkañ, renkañ ha rummañ anezho hervez normoù krouet. An diforc'hioù a ra aon d'an dud. Pep hinienn a vez graet gant un empenn skramm-puilhek, a zo al lodenn a servij da dreuzvevañ. D'un doare aotomatek e vez gwelet an diforc'hioù e-giz ur gourdrouz, un dañjer evidomp. A-hed an amzer e vez klasket ganeomp bezañ degemeret. C'hoant hon eus ober ha bezañ e-giz ar re all. An nammoù-se a c'hell cheñch hervez piv omp ha pelec'h omp war ar voul-douar. Da skouer, me zo ur plac'h gall ha ma yan e Afrika, ma liv kroc'hen a c'hello bezañ gwelet e-giz un diforc'h. Pe ma yan e Bro-Afghanistan, va reizh a c'hello bezañ barnet pe gwelet fall. Padal, an elfennoù-se n'o do ket ar memes pouez, ar memes talvoudegezh e Bro-C'hall. An tud gant dreistpouez, da skouer, a c'hello bezañ barnet, peget, hervez ar vro e-lec'h m'emaint. E Maroko, bezañ tev a zo un arouez bravder, pinvidigezh ha yec'hed mat. Padal, e Bro-C'hall, bezañ tev a zo un arouez divalo, a zo un arouez mezhus hag a vagadurezh fall. Evit kenderc'hel, nemet er skiantoù klask krouiñ ur bed hep disheñvelder vefe diposubl abalamour da gentañ d'an TDN. Nemet daou gevell gwir na c'hellfe ket bezañ heñvel-mik. Neuze, a-benn ar fin, omp-ni holl disheñvel diouzh ar re all. Met hag-eñ neuze e c'hell an diforc'hioù dont da vezañ un nerzh. Evidon, bezañ disheñvel a zo bezañ kalonek. N'eo ket un dra simpl asantiñ an diforc'hioù. Asantiñ bezañ disheñvel diouzh ar re all mont er-maez eus an norm a zo un akt kreñv hag a ziskouez ur spered rezilañs. Stummañ a ra ac'hanomp ha gellout a ra kreskiñ hon fichañs ennomp. Eo asantiñ bezañ onest ganeomp war hon diforc'hioù a c'hell sikour ac'hanomp evit krouiñ traoù nevez, diorren hon doare da soñjal ha dreist-holl prientiñ a ra ac'hanomp evit bezañ kreñvoc'h dirak skoilhoù ar vuhez. Hag-eñ e anavezoc'h Théo Curin? Piv? Théo Curin. Piv? Théo Curin. Ok, ok, clair. Théo Curin a zo ur sportour gall nammet, pa oa bihan kollet en deus e div vrec'h hag e div gar. Hiziv an deiz, gounezet en deus meur a vedalenn er c'hoarioù paralimpek, animatour tele, manikin hag aktour eo. Aet eo dreist e poan hag e namm hag implijet en deus anezho evit krouiñ ar vuhez en doa c'hoant evito, evitañ memes ma oa diaesterioù war an hent. Bremañ, tud a c'hellfe lavaret din, ya, an disheñvelder hiniennel a zo un nerzh, met ur strollad, ma vefe lakaet ma vefe lakaet tud da gejañ gant ur poent boutin evit da skouer ar vicher, al liamm a vefe kreñvoc'h hag aesoc'h 'vefe an darempred. Me, lavar a rafen e vefe ur gwall. Rak gant al liesseurted, doare da soñjal disheñvel, plijadurioù disheñvel, pe da skouer micherioù disheñvel, e vefe posubl deskiñ da gentañ. Met dreist-holl, en em, en em skoazellañ ha krouiñ darempred, pinvidigezhioù darempredel. Al liamm vo etre an dud a vefe dirannañ. Ya, ijinit, ur strollad klon na testfe ket ha na en em savfe ket goulennoù etrezo. Just a-walc'h, gant Eric Bellion, c'hoant en deus bet klask krouiñ an dra-se gant raktres Comme un homme war ur vag. War ur vag, ar mennozh kentañ 'vefe lakaat marteloded a-vicher, barrek, memes studioù ha memes barregezhioù ganto. Padal, Eric Bellion 'neus lakaet war ar vag-se tud yac'h ha tud nammet, merc'hed ha paotred, forzh peseurt oad ganto, a orinoù ha relijionoù disheñvel. Ha deuet eo a-benn da brouiñ e oa aet ar vag ken efedus evit ur vag boutin memes muioc'h. Deuet eo a-benn da ziskouez deomp e oa al liesseurted keflusker digarez an disoc'hoù uhel hag ar c'henglotadur, hag e oa pouezus ha talvoudus degemer an holl er gevredigezh. Siwazh, an diforc'hioù a c'hell kas ivez harellerezh ha drepetoù ha droukziforc'hioù. Posupl eo bezañ barnet, lakaet da gostez ha dreist-holl dileusket. Kas a ra neuze d'an dud disheñvel ar santimant bezañ nul, iskis, ket a-walc'h hag o deus ezhomm cheñch. En em santout a reont neuze fall, dizarempred, digomprenet ha dreist-holl o-unan. An digenvez-se a teu neuze da vezañ evito un dibab ur choaz a-bouez-tre d'ober. Pe selaou ar burutelladennoù-se ha diverkañ ul lodenn diouzh outo, pe implij o diforc'h e-giz ur skoed hag en em gwareziñ ganto. Eo a-wechoù er mutilezh hag en diloskadenn e teu lod da vezañ kreñvoc'h. E-lec'h lavaret digarez evit bezañ piv o deus c'hoant ha bevañ o buhez, dont a reont a-benn da blijout o disheñvelder hag da ober ganti un arm a c'hellfe krouiñ forzh peseurt tra a lavaret int dieub. Eo aze e c'hellomp adkavout an tad-vuhez ar c'haner Mika. Mika a zo bet arellet e-pad e yaouankiz peogwir e oa disheñvel ha disleksek. Just a-walc'h, d'ar mare-se en deus eo deuet eo deuet da kroget en deus da ganañ hag hiziv an deiz eo anavezet Mika er bed a-bezh evit e sonerezhioù pop hag e ved liesliv. Implijet en deus e poanioù hag e al lavarennoù fall lavaret dezhañ evit dont da vezañ piv eo hiziv an deiz. Neuze ya, evidon hag da'm soñj hag da'm soñj evidoc'h ivez eo an diforc'hioù un nerzh. Met dav eo degemer anezho ha paouez da gaout aon diouto. Memes ma vevomp en ur gevredigezh e-lec'h ma vez klasket da lakaat an aon-se da greskiñ gant ar politikerezh, ar mediaoù pe ar rouedadoù sokial, dav eo kenderc'hel da gaout ur spered kritik hag ur breder a-dreñv pep titour roet deoc'h. A-benn ar fin n'eo ket an diforc'hioù a ran ac'hanomp. Met ar sell a lakaomp warno. Un deiz marteze e klaskimp da degemer a-raok dileuskel. Hag d'ar mare-se e paouezo an diforc'hioù da vezañ un arz met ur gwir pinvidigezh. Met hag-eñ neuze ne vefe ket an diforc'hioù ur gudenn. Met omp aon da zegemer anezho. Trugarez da wechañ. Tudoù kêr amañ hiziv. Me a c'houlennfen diganeoc'h ma emaoc'h laouen bremañ. Pegement a dud a savfe o dorn? Holl ac'hanomp a zo gant ur skeudenn eus an evezhted. Un dra bennak hag a lak ac'hanomp da soñjal en evezhted. Met e gwirionez, emañ holl o klask an evezhted e-barzh frazennoù filozofek, e-barzh levrioù diwar-benn an evezhted, e-barzh skeudennoù. Met e gwirionez, posubl eo termeniñ an evezhted gant frazennoù hollgraet? Pep hini amañ a zo gant e skeudenn dezhañ. Evel ma lavar mat-tre kanaouenn Le Livre de la Jungle, il en faut peu pour être heureux. Gellout a reomp bezañ laouen gant un trugarez simpl eus un den a garomp, pe gant ur ger kalonekat ha tud na ouezont ket. Met e-touez an holl draoù-se, ur gwir eürusted a zo anezhi pe ur stumm bennak a eürusted. Pe n'eo nemet ur skeudenn a vez roet deomp abaoe yaouank. Setu perak hiziv e goulennan un dra diwezhañ diganeoc'h. Ur gwir eürusted a zo anezhi. Goude enklaskoù hir em eus tizhet un termenadur tost da vezañ komprenus eus an eürusted. Setu an termenadur am eus choazet. An eürusted zo ur stad frammus plijus, kempouez ha padus, ma kaver un den hag a soñj dezhañ e oa deuet a-benn da seveniñ ar c'hoantoù a gav a-bouez. Dedennus n'eo ket? Hag un tamm damsklaer ivez. Neuze em eus soñjet e vije ur soñj mat klask etimologiezh ar ger-mañ, e galleg va digarez. Setu etimologiezh ar ger boneur. Savet eo ar ger-mañ e daou ger, bon hag eur. Eur a zo eus al latin augurium hag a dalvez augur. O lakaat bon dirak e teu da vezañ bon augur, pe evit bezañ sklaeroc'h, bon présage. Ar pezh a dalvez emañ an eürusted un dra hag a errufe. Vat. O klask un tamm donoc'h war internet on chomet a-sav war ur pajenn a oa o renabliñ an holl frazennoù filozofek pe get diwar an eürusted. Setu teir anezho choazet ganin. An Dalai Lama Tenzin Gyatso a soñje dezhañ ar santimant da vezañ eürus pe maleürus a seblant ral a wech eus ur stad a-vremañ. Eus ar merzhiad hon eus eus ar stad. Eus hor barregezh da vezañ plijet gant ar pezh hon eus. Confucius, filozof sinat, a lavare An holl dud a soñj dezho emañ an eürusted e penn ar menez padal emañ-hi en doare da pignat anezhañ. Gant Albert Einstein avat e oa un termenadur un termenadur disheñvel-tre. Ma fell deoc'h bevañ ur buhez eürus, stagit anezhi ouzh ur pal, ket ouzh tud nag ouzh traoù. Marteze e seblant c'hoazh un tamm diseblant ar pezh 'oan o kontañ deoc'h. Met normal eo, komprenet 'vo ganeoc'h goude. Piv a ra din kaout selloù all? Setu perak em eus sellet ha selaouet ar pezh a soñj ar bed etrebroadel, dre filmoù pe ganaouennoù. Meur a ganer a gomz eus an eürusted en o c'hanaouenn. Evel ar ganer Pharrell Williams gant e ganaouenn Happy, pe c'hoazh ar c'haner gall Orelsan gant e ganaouenn Jour meilleur. En e ganaouenn, Orelsan a gomz eus an dazont. Diskouez a ra deomp n'eo ket posupl bezañ laouen bepred. Met ha ret eo gouzout kaout an traoù hag a lak ac'hanomp da vezañ laouen, a-wechoù gant ar re all pe hon-unan. Plijout a ra din kalz ivez sellet ouzh filmoù. Setu perak em eus dibabet ur film hag a komz eus, ur, eus an eürusted. Ar film am eus hag am eus choazet a zo À la recherche du bonheur. Kontañ a ra istor Chris Gardner, un tad e-unan a stourm a-ebet a-enep ar paourentez, en ur klask reiñ ar vuhez gwelloc'h d'e vab. Moral ar film-mañ eo n'eo ket an eürusted un dra a gouez eus an avel, evel-se e goulenn un tra. Met kentoc'h savet e vez gant kalon hag esperañs. Setu perak, a-wechoù, evit kaout an eürusted e ranker gouzout labourat ha dreist-holl bezañ kalonek. A-raok echuiñ e felle din komz deoc'h eus savpoent daou eus va mignon hag eus va hini. Krog on gant savpoentoù va daou mignon. Evit an hini kentañ. An eürusted a zo pad sizoñjan a-drugarez d'un den pe d'un dudi ar bed tro-dro din. Ar brezelioù, ar skrammoù, ar feulster, ar bolitikerezh. Diaes eo disoñjal tout se pa ur frapadig amzer. Met se eo an eürusted, ur frapadig amzer. Evit an eil. An eürusted a zo bevañ traoù kreñv. Gwirion hag a zegas din plijadur. En em santout a ran. Eürus pa sikouran, pa ouian on pouezus evit tud zo, pa sikouran va familh ha va mignonezed. Se zo an eürusted evidon. Kaout a ran kaout simpoetoù disheñvel a zo pouezus-pouezus-kenañ. Hag o tremen etre an dud em eus klevet kalz simpoetoù disheñvel. Met tud zo ivez a zo chomet bout. Ne ouient ket tamm ebet ar pezh a oa an eürusted evito. C'hoant em boa komz eus va sampoet. Soñj a ra din ez eo savet an eürusted diwar meur a traoù vihan hag a lak ac'hanomp da vezañ laouen. Da skouer, plijout a ra din evañ ur chokolad tomm dirak un heuliad, pe ul levr, pe c'hoazh ober sport, mont da welet ar c'huzh-heol e-kreiz an hañv, kemer skeudennoù eus an dud a zo tro-dro din, ha dreist-holl bezañ gant va mignoned. Plijout a ra din ivez ureal eus traoù brasoc'h ouzh raktresoù da zont. Setu perak, evidon, an eürusted a zo savet dreist-holl eus traoù bihan ha traoù bras a lak hon buhez da vezañ gwelloc'h e-barzh ur bed teñval a-walc'h. Ha c'hwi, petra eo an eürusted evidoc'h? Da'm soñj em eus lavaret an holl traoù a felle din lavar. Neuze e vo lakaet ac'hanoc'h da gompren tout ar pezh am eus lavaret betek-henn. Hag e vo displeget ganin va poent fin. Gant an holl skouerioù ha selloù am eus lennet pe klevet, on tizhet an disoc'h tost da vezañ fetis. An eürusted a zo subjektivel. Ya, n'eus eus ket ur skeudenn sklaer eus an eürusted, nag un termenadur hepken. Met evel a lavar ar ganaouenn, ha gwir eo hon eus ezhomm eus nebeut evit bezañ eürus? Se zo ur goulenn all, ha leuskel a ran ac'hanoc'h soñjal warnañ hoc'h-unan. Da ziwezhañ, forzh petra a soñjer eus an eürusted, ne vez ket an hollad biken. Setu perak, zoken ma 'm eus klasket da lakaat an holl da vezañ a-du ez eus an eürusted, tud na kredo ket ac'hanomp hag ober a reont o sav-poent dezho. Un dra hag a zo mat ivez. Ret eo deoc'h deoc'h bezañ gouest da gavout hoc'h eürusted, deoc'h-hu hoc'h-unan, da gavout pep tra, bihan pe vras, a lak ac'hanoc'h da vezañ laouen. Rak an eürusted n'eo ket ur frazenn graet, met ur framm pouezus. Trugarez. Hon er sal, hon holl-mamm. Peogwir, a-benn ar fin, tu n'eus desket deoc'h kaozeal. Ho tud, ar skol, met c'hwi a zo dre vras emzeskardidi. Desket ho peus kaozeal ho-unan. Ha gwashoc'h c'hoazh, tu n'eus desket deoc'h kaozeal un doare flour, kendrec'hus, plijus da glevet. Den ebet. Marteze ho peus bet ar chañs d'ober studioù e skolioù evel HEC, Polytechnique, Sciences Po. Met se, an dud o deus graet ar studioù-mañ, n'eo nemet ar bleuñv deus an dud. Abaoe 1895 ez eus kentel ebet ken war an helavar e Frañs. Se oa kantved Ferry, ezhomm oa deus teknikourien, ijinourien, ha ket tud gouest da gaozeal d'un doare flour. Padal e mil bouezus an helavar. Studiet 'vez an helavar gant mab-den aboae kantvedoù. Istor an helavar a grogas er c'hwec'hvet kantved kent Jezuz-Krist. E Syracuse. Skarzhet oa bet un diktatour hag an holl o doa c'hoant adtapout o madoù. Neuze, an dud a oa kroget d'en em gannañ. Feulskin-mañ eo a oa bet ar mare-mañ e Syracuse. Neuze, damkanet e oa bet gant daou breutaer, Korax ha Tisias. Un tu d'en em gannañ gant gerioù hepken, un tu da gendrec'hiñ. Evit ma vefe ar memes armoù gant an holl o deus skrivet ul levrig lec'h ma veze renablet gante an holl armoù, an holl teknikoù evit bezañ helavar. An tennad kentañ war ar retorik. Erruet eo an tennad-mañ e Aten, lec'h ma bet kloket gant tud meur ma c'hellont lâret kement-se, Aristote, Platon, Sokrate. Ur wech ma oa bet kloket an tennad-mañ, n'eo bet ouzhpennet ger ebet. Prest oa ar voestoù stil evit ober arz. Peogwir ya, An helavar a zo un arz. Unan eus ar re pouezusañ marteze. Hag evel war pep arz a zo, an holl oberennoù pennañ o deus cheñchet ar bed. Ma menegan un nebeud re, I have a dream. We shall fight on the beach, we shall fight on the land ground, we should never surrender. Ich bin ein Berliner. Tout ar frazennoù hag a zo benn ar fin oberennoù o deus cheñchet ar bed. Met an helavar n'eo ket nemet un arz. An helavar a zo benn ar fin bezañ gouest da dermeniñ petra zantomp peogwir kaozeal a reomp gant hon fromoù. Met ar fromoù a zo marteze unan deus an dra diaesañ da dermeniñ. Redekaat gerioù resis-kenañ neuze ret eo prederiañ war ar gerioù-mañ, ret eo prederiañ war pegoulz implijout ar gerioù-mañ. Setu perak e c'heller lâret e liammet-tre an helavar gant ar brederouriezh. Ar fromoù a zo ul lodenn vras deus piv omp. Neuze, o lakaat gerioù war ar fromoù-se e teskont gwelloc'h piv omp. Met n'eo ket tout. Amañ, kaozeal a ran gant ar pezh 'm eus bet desket, gant ar pezh 'm eus bet gwelet, gant ar pezh 'm eus bet lennet. A-benn ar fin, me, kaozeal a ran evel m'emaon, e-giz den. Hag o kaozeal ouzhoc'h e teskan gwelloc'h piv on-me e-giz den. Difenn ur sav-poent, arguziñ, prederiañ, mat-kenañ. Met a-wechoù n'eus netra da lâret. Neuze petra eo ret ober? Tevel, seblantout a ra bezañ anat. Met war a seblant ne vez ket komprenet gant an holl. Pa zeer ouzh ar pezh 'vez embannet war ar redajoù sokial e c'heller soñjal. Marteze e vefe bet gwelloc'h chom hep lâret tra-mañ-tra. Pa vez embannet traoù gouennelour, revelour. Benn ar fin, a-raok kaozeal, e ret soñjal e ziloù Sokrat. Daoust hag ar pezh emaomp o vont da lâret a zo gwir. Talvoudus ha madelezhus. Mod all ne talv ket ar boan kaozeal. Ha c'hwi, ne gomzer ket. Perak? Peogwir c'hwi a zo o selaou ouzhin. Deskiñ a reoc'h traoù. Mais neuze Un dra a zo ur frazenn ha diver mat a-walc'h an aze am eus bet klevet gant war ur video deus ur senatour. Mieux vaut fermer sa gueule et passer pour un con que de l'ouvrir, notez tout doute là-dessus. Ar vezon ar frazenn-mañ a ziver mat a-walc'h ar red ar fed eo ret tevel a-wechoù. Bremañ, mall a ran deoc'h. Hervezon e vefe ret troc'hañ an holl bragoù evit ma ne vefe nemet bragoù berr. Moarvat ne vefoc'h ket a-du ganin emañ o vont da lâret Oh non, mais re ne vo da c'houde. A-benn ar fin e vo daou den, d'an nebeutañ, gant daou ali, o arguziñ an alioù-mañ. Met se a zo termenadenn un tabut. Aze, ar perzh-mañ eo marteze an dra pouezusañ en helavar. Bep tro ma vez embannet ur mennozh, ar mennozh-mañ a c'hell bezañ kreiz un tabut. Amañ 'm eus kemeret ur skouer a c'hell lakaat da c'hoarzhin, met gwir eo war pep tachenn a zo. Hag eüruzamant ez eus eus tabutoù evel-se. Mod-all e vefemp holl heñvel, heñvel. Gwisket gant ar memes doare, gant ar memes mennozhioù. Amañ, evit ober ma frezegennig, em eus ranket ober enklaskoù e-pad eurvezhioù. Sellet ouzh videoioù, lenn levrioù. Tout se evit kompren un nebeud perzhioù anat a-walc'h. Ha pouezus war memes tro. N'em eus ket komzet deus ar munudoù peogwir n'em eus ket komprenet anezhe. Padal e vefe ezhomm deus marteze un dornad eurvezhioù kelenn evit kompren tout se. Ha traoù ouzhpenn moarvat. Perak e vez studiet ar yezhoù e-barzh al levrioù hepken? Ur yezh a zo da gentañ-penn komzet? N'on ket. Ha deoc'h da c'hoût, ma n'on ket deuet a-benn da gentrefiñ ac'hanoc'h, e peogwir n'em eus ket bet kentel ebet war an helavar. Matrin zo tud amañ hag a soñj dezhe emañ fin ar bed o tostaat. Sur 'walc'h zo tud ankeniet en hon mesk. 'Vel ur c'hennad war-sav e Bro-Frañs. Gwir eo. Peadra zo da vezañ nec'het gant tout ar c'hudennoù zo er bed. Ekologiezh, yec'hed, kudennoù sokial, brezelioù ha distalbiled hag ur bern traoù all. Ha bremañ, ma lârfen deoc'h ez eus un diskoulm da vont dreist d'an anken hag a zo dirakomp aes da dizhout. Salud deoc'h. Tina Glemen Koegon ha emaon o vont da zisplegañ deoc'h peseurt mod c'hell ar gavotenn saveteiñ ar bed. Krogomp gant an ekologiezh. Bilañs karbon ar festivalioù a zo uhel-spontus. Er festivalioù e teu an arvesterien deus pell evit gwelet o arzourien garetañ. Memes tra evit an arzourien, dont a reont deus pell, deus broioù all alies. An transporchoù zo al lodenn bounneroc'h da geñver ar bilañs karbon. Ret eo ouzhpennañ ar boued, ar son, ar gouleier hag al leurennoù bras divent evel-just. Pemp kilo ha 40 CO2 vez implijet dre mont e-barzh en erer kozh. Bon, start en em rentañ kont eus petra talvez ar chif-mañ. Keñveriomp gant traoù resis neuze. Pemp kilo ha 40 CO2 zo kement ha 200 kilometrad kirri-nij. Soñjit 'ta. Keñveriomp gant un dra bennaket all. Goût a rit pet litrad dour zo voaien da zegas betek hon zi gant ur mont e-barzh en erer kozh? Lârit din, 1000? 10,000 litrad? 100,000 litrad? Muioc'h pe nebeutoc'h? Muioc'h. 350,000 litrad dour eus ar c'hok vez implijet dre mont e-barzh en erer kozh. Peadra da leuniañ muioc'h evit ar sal-mañ. Ar gavotenn a ginnig un dra all, ur c'heografiezh all. Oh, n'eus ket em c'harr-nij. Posubl eo mont war droad, er marc'h-houarn, gant ar bus pe o c'henweturiñ. An aliesañ vez implijet boued eus ar vro. N'eus ket kement a ezhommoù evit ar gouleier hag ar son. Ar fest-noz n'eus ur bilañs kalz izeloc'h da geñver hini ar festivalioù. Kudennoù ekologiezh zo ar bed-mañ. Klañv e seblant bezañ ar bed. Met klañv eo an dud ivez. 95% eus an dud c'hour ne fivont ket trawalc'h. 'Vel 'neus lâret l'Agence nationale de sécurité sanitaire de l'alimentation. Ur pouez bras-kenañ eus ar chifr evit hon yec'hed. Mont d'ar festoù-noz c'hallfe lakaat da zigreskiñ an dregantad-se. Un heuliad gavotenn, 2000 paz. Pemp heuliad gavotenn, 10,000 paz. Ar pazioù alliet d'ober bemdez gant l'Organisation mondiale de la santé. Ouzhpenn evit ar c'horf a zo klañv, hon spered ivez. Anken, diwaskadenn, tristidigezh, burn-out. Sed aze klañvejoù ar bed a-vremañ. Klañvejoù lammet gant ar yec'hed-spered. Al live brasañ anken voe muzulet e 2020, bloavezh ar C'hovid. Perak? Ba peger oamp stanket er gêr. E 2020 ne oa kazi fest-noz ebet kennebeut. An dud n'em c'houlenne ma tañsfen ur wech bennak c'hoazh ar gavotenn. Vel ma vez displeget d'ar film Redañsons-nous la gavotte sevenet gant Philippe Guillou. Komz gant tud dianavezet, ar pezh c'hoarvez kalz ar festoù-noz a zigresk an digenvez. Dañsal a zo gouest da bareañ an diwaskadenn. Kanañ a lak live ar c'hortizol hormon an anken da zigreskiñ. Ur studiadenn diwar an neuroskiantoù a zispleg e dieubet oxytocine, hormon al liamm sokial, pa vez graet fiboù sinkronizet. Bezañ dorn-ha-dorn a sikour da gaout fiziañs. Kalonekaat a ra hag ouzhpenn neuze e tigresk an anken deus 30%. Evit pareañ hon c'horf hag hon spered n'eus ket gwelloc'h evit ar gavotenn. Komzomp eus ar c'hudennoù sokial bremañ. Ouzhpenn evit an ekologiezh hag ar yec'hed a ra a-dreuz ar bed-mañ. An dud zo an eil re a-enep ar re all. Bec'h ha gwask a gresk etre ar pobloù. Ur bern tud n'eus aon vefe an Trede Brezel-bed memes. Hervez Aristote, omp zoon politikon. Da lâret eo loened sokial. Loened sokial n'on aet da vezañ asambles evit diskoulmañ kudennoù o buhez. Bezañ asambles evit krouiñ liammoù ha gouzout bevañ asambles. Mont pelloc'h evit an disheñvelderioù evit krouiñ ur gevredigezh. Ar gavotenn eo un dañs a zañser e ront. Posubl eo krediñ eo serret ar sevenadur-se ha diaes da vont 'barzh an dañs met n'eo ket se tamm ebet. Hervez an UNESCO 'vez ur blijadur bras-kenañ etre ar ganerien, dañserien ha sonerien. Ur plas bras evit n'eus forzh peseurt da n'eus forzh piv, gant n'eus forzh peseurt klas sokial hag ur spered digor da an dud. Ma'z eo enskrivet ar festoù-noz en UNESCO e peogwir ur sevenadur digor. Digor peogwir ne c'houlenn ket ur varregezh nag ur statud bennak. Digor peogwir e c'heller mont aes 'barzh, heuliañ, deskiñ o sellet ar re all, hep barn pe bezañ barnet. Digor peogwir n'eus den bet dirak ar re all, pe a-drek. Tout an dud zo war ar memes live. Eus omp war-raok samus, war ar memes tu, gant ar memes lusk, den bet tra buanoc'h pe gorrekoc'h. Digor peogwir e c'hell da bep hini vervel m'emañ, met e-barzh memes tra. Er bed a-bezh eo diaes kavout e blas, bezañ disheñvel diouzh ar re all. Er festoù-noz eo posupl. Digor peogwir memes ma ne zañsont ket ar memes mod e krouomp ar strollad. Digor eo n'eus forzh piv. Gant n'eus forzh peseurt reizh, gant n'eus forzh peseurt oad, gant n'eus forzh peseurt micher, gant n'eus forzh peseurt gopr hon defe, gant n'eus forzh peseurt dilhad. Ar gavotenn zo kap da grouiñ ur gevredigezh neuze. Komzet 'm eus deus ar gavotenn, peogwir e dañs ma bro. Met evel-just e kaji ar memes tra evit an holl dañsoù deus Breizh ha deus lec'hel. Bon, sur 'walc'h zo tud amañ hag a soñj dezhe ez on re bell ganti o lâret eo savetet ar bed gant ar gavotenn. Ya, gure. Bof, ne arzo ket ar brezelioù ha ne vo ket savetet ar blanedenn en un taol. Met gwelet meump e c'hell sikour evit an ekologiezh, ar yec'hed hag ar c'hudennoù sokial. Gouest eo da bareañ tamm-ha-tamm, o lakaat an dud dorn-ha-dorn, o vont war o frammes pazenn ha pazenn. Merci. Demat, Gwenole eo ma anv. Hag komz a rin eus ur sujed hag en deus savetet ac'hanon. Savetet gant kochedoù. Hag en deus sikouret kalz ac'hanon. Komz a rin eus an EEDF. E galleg Éclaireuse Éclaireur de France. An dra-se eo ur brank eus ar skod. met laik eo. Da gentañ komz a rin eus pezh en deus degaset an talvoudegoù ez eus eus an EDF. Goude komz a rin eus an diferañs ez eus gant ar skol hag deskadurezh hon zud. Da gentañ, c'hoant eus lâr an EDF eo skol ar vuhez. Kas a ra ar fiziañs, kas a ra ar c'henskoazell ha kas a ra ar feminism. Ar c'hoazh ha mikselerezh. En bloavezhioù 1920-1950, ar skolioù oa gant nemet merc'hed ha nemet paotred. Dispartiet e oa. Met pas an EEDF. An EEDF e oa e oa mixte. An deltennoù, an an dra d'ober. Hag gant ar feminism, bep strollad bep strollad EDF a zo gant un anv plac'h, un anv plac'h eus hon vro. Da skouer, da skouer, ma strollad a zo anvet Hélène Vianney. Hélène Vianney piv eo? Hélène Vianney e oa un rezistant ur rezistant gall e-pad an Eilvet Brezel-bed. Hag ivez Hélène Vianney en deus krouet ur c'hlub planche à voile. N'ouzon ket met ouzoc'h petra eo. Ur sport eo. Hag ivez en deus graet ur c'hlub evit deskiñ ober bigi. Setu. An EDF a degas kalz a traoù. Degas a ra tout pezh en deus lâret a-raok, met gas a ra ivez an natur. Deskiñ gant an natur. Deskiñ an ekologer. Ober netaat an netaat an plastik ar plastik a zo e-barzh an an traezhenn. Tout se a zo traoù hon eus ezhomm evit beviñ gant hon tud. En eil, en eilvet dra, ar skol a vez a digas deoc'h a digas deoc'h da deskiñ an istor, ar galleg ha tout an dra-se. Hag hon zud, deskiñ a ra d'hon zud da lâr deomp trugarez, demat, d'ar traoù e-giz-se. Met pas en heklev, en heklev EDF. Amañ, graet e vez hep hep soñjal. Graet e vez e-giz-se, gant hon mignoned, bemdez. Eus c'hwec'h betek triwec'h bloaz. Deus c'hwec'h bloaz betek eizh bloaz en deus ur strollad anvet Al Lutin. En eilvet strollad a zo eus eizh bloaz betek unnek bloaz ha bleizi. Hag eus dek bloaz betek pemzek bloaz ez eus an heklev. Ha goude c'hoazh neuze n'eo ket e-barzh tout an tout ar strolladoù an ene. Hag amañ eus pa omp tout bihan betek omp triwec'h bloaz desket e vez bep gwech ha bep bloaz. Zo bremañ, daoust hag-eñ ez eus ezhomm da kaout an heklev ganeomp, an EEDF ganeomp, evit bezañ desket mat ha desket gwelloc'h. Da'm soñj ya. Pouezus-tre eo evit an holl hag evidon ivez hag evit marteze tud amañ. Deskiñ m'hon eus ket komprenet penaos ober ar skol pe penaos ober gant an dud. Posupl eo deskiñ amañ. Hag aesoc'h eo. Setu, trugarez. Nemet Mathilde eo ma anv, hag evit ar re a anavezont ac'hanon e plij din kalz da komz eus ar politikerezh. Ha bremañ, na pegen brav, em eus c'hwi, em eus ur publik evit selaou ouzhon. Neuze, ma ho peus komprenet, ma sujed a vo war ar politikerezh. Ha dreist-holl, petra ez eus fall er politikerezh a-bremañ ha penaos e c'hellomp lakaat an traoù da vont war-raok. Neuze emaon o vont da kregiñ war petra a zo fall. hag e vo da cheñch. Evit kregiñ, marteze, ho peus klevet komz eus an den hag a zo prezidant an SUA. E ouezez, an den orañjez. Ne ouezont ket m'ho peus klevet outi. Trump, gant e c'hi bihan ar boufoned dindan ketamine Musk. Bon, an den-mañ, goude bezañ graet gantañ ur taol-stad er C'hapitol, en deus bet droad da vont da prezidant. Hag eo bet prezidant. Ouezont ket, marteze, an tud o bevañ en SUA o zo un tamm foll evit lakaat un apranti diktatour d'ar galloud. Bon, an den-se en deus krouet ur polis, anvet an ICE. Polis an divroidi. Hag ar polis-mañ, eh ben, en deus lazhet tud. Non, un dra lakaet war stumm ar Gestapo hag a lazh tud. Nag Ne ouezan ket petra lâr. Da heul, c'hoazh war skeul ar bed, hon eus e Bro-Iran. Bro-Iran a zo un diktatourelezh. A-raok an diktatourelezh-se e oa un diktatourelezh all, anvet gant, gant ur roue hag a oa anvet ar Shah. An diktatourelezh-se a oa feuls-tre, met ez eus bet ur reveulzi. Ar reveulzi a zo aet fall hag un diktatourelezh nevez a zo bet lakaet, ar molaioù. Met bremañ ez eus ur reveulzi all e Iran hag ez eus tud ha n'int ket eus bro Iran hag o deus c'hoant da adlakaat ar Shah e plas. Waou! Lakaat un diktatour all gant un diktatour. Bon, da heul hon eus evel bepred hein, diktatourelezh e bep lec'h, là, evel m'eus lâret. Brezelioù e Soudan, e Kongo, e Rwanda. Pelec'h c'hoazh E Venezuela bremañ gant hon mignon bras Trump. E Ukraine hag e Gaza. Ba goude on eus ar faskourien hag a zo o distreiñ. E Brazil gant Bolsonaro, en SUA gant Trump, em eus komzet kalz eus an SUA hein. Krog a ra da vezañ un tamm re. E Alamagn hag e Italia e kavan souezhus e vefe faskourien e Alamagn hag e Italia. Lak a ra da soñj un tamm sod tud eus ar broioù-se. Ba goude ez eus an dra nevez eus ar eus an eus an tu dehoù pellañ, ar masku hag an incel. Hag-eñ em eus ezhomm da displeg petra ne'z a ket. Ha goude ez eus ma sujed karetañ, Macron. Na pegen mat Macron, na pegen a sujed en deus roet din an den-se. Bon, da skouer, en deus lakaet ur ministr. Eizh eurvezh war-lerc'h ne oa ket mui ministr. Met ministr eo, c'hoazh. Hag hon eus ur ministr all, hag a lak, hag a lâr Ah non, enfin non, n'eo ket ur ministr all. Eo c'hoazh ar memes ministr, met ket er, ket er memes prantad. En deus lâret n'emaon ket o vont da lak da tremen traoù hep, hep ason ar, hep ason ar pobl. N'on ket en un diktatourelezh, eh ben en deus graet. Donc an demokratelezh hein, bresk-tre. Goude, bah, da'm soñj ho peus komprenet tout ar kudennoù-se, tout ar pezh em eus lâret abaoe ar penn gentañ, eo rak gouarnamantoù a tu dezho. Met, evel dra, a c'hellomp ober. E c'hellomp lakaat an traoù da cheñch. Hag ivez lav an traoù da cheñch, da'm soñj, an dra kentañ d'ober a vefe da lakaat an tu kleiz er galloud. Soñjer ket e vefe ur mennozh mat, non. Un tamm muioc'h a ekologiezh, un tamm nebeutoc'h a polis hag a Pet mod all ma n'eo ket c'hoazh a-walc'h evidoc'h lakaat e plas ur gevredigezh e stumm an anarkiezh. Non? Ah non. E Frañs e kavont eo gwelloc'h ar polis hag a lazh ar manifestanted. Met ez eus un dra all e c'hellont ober, tailhañ ar re pinvidik. Rak ne paeont ket kalz a tailhoù hein, ne ouezont ket ma 'z eo met war ar tu proportionnel ur den pinvidik eur a pae nebeutoc'h a tailhoù eget te, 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 asambles. Hag evit echuiñ, met e ouezon eo un tamm naïf da soñjal an dra-se, met lakaat e plas stummadurioù. Stummadurioù war ar a-enep ar gouennelouriezh, ar sekselezh ha tout an traoù aes. E ouezon eo un tamm babig da soñjal e c'hellfe mont an traoù gwelloc'h gant se, met da'm soñj e vefe mat. Ya, ur babig on en ma empenn. Voilà. Ba, em eus echu ma prezegenn. Eo pont em eus kendrec'het ac'hanoc'h, hag dreist-holl, ba ho peus c'hoarzhet eo e oa mat. Sujet zo penaos ar mell-road a c'hall bout ur moaien eus un treuzfurmadur hiniennel ha sokial. Neuze demat, Lounez Cormier-Marner on, hag hiziv eh an da komz deoc'h un tamm mell-road, un tamm joaüsoc'h eget sujedoù all met n'eo ket ken pouezus a-wechoù, met e c'hell cheñch tra. Ar mell-road a toucha milion a wetu. Eus miliardoù a tud eus sell kib ar bed, unan eus sport karetañ eo er yaouankiz, hag ur blas bras en deus er mediaoù. En ur c'houzout pep unan a glaska get forzh peseurt feson en em diorren en ur fed hiniennel ha sokial. Ha neuze ar mell-road ar sim sport-se digor d'an holl daoust e c'hell anezhi bout ur moaien eus un treuzfurmadur hiniennel ha sokial. Neuze ar vell-road a servij a-gentañ evit ur gweladenn hiniennel a-drugarez d'un treuzfurmadur moral, psychek ha fizikel. Un dreuzfurmadur moral zeska talvoudoù el la rikted, ar doujañs d'hor reolennoù, doujañs d'hor tudoù, hag ivez talvoudekaat a ra ar c'henstrollad e plas un hiniegezh. Un treuzfurmadur psychek evitin dura, enfin dura ouais, ar c'hendalc'husted hag mererezh ar stress hag ar from. Hag evit echu, evit enfin evit echu ar lodenn-se, un treuzfurmadur fizikel, wellañ ar yec'hed hag ar yec'hed hon vuhez hag tout gounidoù ar sport e vez digresket ar stress hag e vez diorret ar c'horf, ar c'hardio hag ar c'higennerezh. Neuze un treuzfurmadur hiniennel a zo liammet d'ur un treuzfurmadur moral, psychek ha fizikel. An ter-se a zo ter-gwenn di andigevredadus. Neuze ar fizik a souten ar psychek, ar psychek a kreñv ar moral, hag ar moral a ro ur ster d'ar striv fizikel. Neuze, get tout ar poentoù-se e c'hellomp lâr n'eus levezon pozitivel un treuzfurmadur hiniennel. Neuze, get tout ar kaliteoù personel tapet a-drugarez d'ar vell-road e c'hellomp A-drugarez d'ar vell-road e c'hell krouañ ur bleuñvidigezh er metaoù familiel, skolel ha vicherel. Ha neuze, ar mell-road a ra un treuzfurmadur sokial rak e kevred an dud, lak a ra tout an dud àr ar memes live ingalded hag kreñvaat a ra, enfin non, zeskañ penaos buañ en ur buhez er kevredigezh. Neuze, ar mell-road a laka tout an dud ar memes live ingalded rak un orin, ul live skolel hag ur c'hlas sokial en deus ket n'eo ket bouezus kwa. Gevredus eo en dreuzfurmadur sokial rak e kroua liammoù etre ar rummadoù pe etre an tudoù pa ya da wel an tud ur match krogad pe just graet 'vez ur soirée apéro evit sell krogad Bro-C'hall. Neuze e c'hellomp lâr kevredus eo gras à a-drugarez da a-drugarez da fromoù kreñv-tre. Hag ivez, un dreuzfurmadur sokial a zisker ar buhez e kevredigezh rak he eus reolennoù boutin ha ingal er mell-road a zesker bazennoù ar vuhez er kevredigezh. Neuze ur poent mat eo. Hag c'hwel a ro din ar mell-droad, ar mell-droad a groa ivez poentoù fall El feulster, feulster, ur business re vras pe a-wechoù un tamm dizingalderioù etre etre ar mell-droad paotred ha mell-droad merc'hed. Met un dra-sen un dra-sen n'eo ket a-gozh. Ar mell-droad ur fazi eus ar feson implij, eus traoù da chañch. Met neuze pa vez ur mell-droad sterniet, desavadurel ha bazet ar reolennoù striv ha ingal, ar mell-droad a c'hell bout ur moaien treuzfurmadur hiniennel ha sokial fiskal. Ar perzh a dreuzfurmañ get ar mell-road n'eo ket ar mell-road e-unan, eo ar feson implij. Trugarez. Mont a ra. Terger, aotomatek, diseblant, tost, mekanek. Goulennet e vez diganeomp mont a ra Ha alies e vez respontet mont a ra. Padal ne 'z a ket mat tamm ebet an traoù. Met tapet hon eus ar pleg, ar refleks da lavaret an teirger-se hag a c'hell kuzh kalz a traoù. Perak eo ken diaes lavaret pa ne 'z a ket mat ? Marteze peogwir e vez lakaet ur sil war ar c'homzoù. Ur sil programmet evit frealziñ ar re all a-raok flastrañ anezho gant komzoù gwir met poanius. Mont a ra. Kontet 'vez gevier abalamour d'an aon da vezañ barnet. Kresket omp gant ar mennozh e oa ret dezhañ kreñv, brav, kaout ur stumm propr eus hor fromoù. Kontañ a reomp gevier ivez abalamour d'ar gwaz sokial. Talvoudekaet e vez an tizh, an efedusted. Ret eo da tout mont en-dro, atav, atav. Met an aon da vezañ ar pouez a zo ivez. Ar santimant iskis-se ez eo direnkus hor fromoù. E kemer kalz re plas ar gerioù. Hag a-benn ar fin, goulenn sikour a zo dija goulenn re. Neuze chom er mut. Hag an didrouz e penn-kentañ a seblant gwareziñ ac'hanomp. Met n'eo ket gwir. N'eo ket mut. Krignat a ra. Krignat a ra un tamm c'hoant, un tamm spas, un tamm gouloù. Echuet eo gant en goulenn. Tirenkañ a ran Ober André Neuze pelec'h A-wechoù hep merzout. Mousc'hoarzh a reomp dre refleks. Dont a reomp arbennigourien war ar mont a ra, lavaret ha lavaret evel ur mantra. Mont a ra. Mont a ra. Mont a ra. A-benn ar fin e klasker en em kendrec'hiñ evit ma seblantfe an terger-se gwiroc'h-gwirañ. Hag ar gwashañ eo ne wel ar re all netra. Pe marteze en em lavaront oh ma vefe grevus e komzfe. Met ne gomzer ket. Ha n'eo ket abalamour d'an diwar a fichañs met dre voaz. Dre forzh mon korf fromoù e kreder ne talvezont ket ar poan da vezañ lavaret. Setu perak an didrouz-se ne deu ket eus neblec'h, met eus frazennoù, rebechoù, bannet, re greñv, re alies. Frazennoù bet lavaret ur wech hag a zo chomet peogwir e raent poan. Ober a rez re. Allez, gra ar striv. Frazennoù n'hon eus ket c'hoant rebech d'ar re o deus lavaret. Peogwir e garomp anezho. N'hon eus ket c'hoant bezañ c'hoazh hag adarre an hini a kalag an dra da vezañ diaesoc'h-diaesañ. Neuze dalc'homp evidomp. Peger hon eus desket marteze re abred e c'hellemp bezañ drouk. Mat eo bremañ, boazet omp da lakaat ar re all da dremen a-raozomp. Mat eo. A-wechoù e kred unan bennak goulenn. Sur out mont a ra. Hag aze en eilenn, unan hepken, unan bihan. E-lec'h m'hon efe c'hoant lavaret ar gwirionez, nemet ar gwirionez. Nann, n'eo ket mat. Met an eilenn a dremen, hag an aon a ya war-c'horre. Ya, mont a ra. Digor digor ar genoù, digor ar c'halon, a zo risklañ en em ziskouez bresk. Hag ober a ra an komz ha goulenn bezañ c'halonek hag a-wechoù non. Devezhioù zo e-lec'h ma vez kavet ar gerioù, ha reoù all e-lec'h ma chomont stanket. N'ez eus ket a mare resis evit komz. N'ez eus formulenn hud ebet evit deubiñ ac'hanomp. Ha ne vo ket bepred ur fin eürus, met nemet peogwir hon eus treuzkaset ur ger, ur frazenn, ur c'homz. Met ur wirionez zo. Ret eo bezañ klevet, ret eo bezañ selaouet. Me 'm eus ma 'z eo diaes, me 'm eus ma 'z int drouk ar gerioù. A-wechoù, n'eo ket un huchadenn hag a sav ac'hanomp, nemet ur ger, ur frazenn, un hiboud. Ezhomm 'm eus komz. N'eo ket evit ma deufe er buhez dreistordinal ha n'eo ket evit ma vefe komprenet tout. Met evit paouez, 'pad ur pennadig da nebeutañ. Da vezañ hon-unan a-dreñv ur mont a ra hag a son faos. Setu perak e c'houlennan diganeoc'h bremañ. Mont a ra? Trugarez. Setu roet e vo ar prichoù. Ha memestra a-raok reiñ ar prichoù, gourc'hemennoù d'an holl. Voilà, hag e oa brav-kenañ, uhel al live, prientet brav gant an holl ac'hanoc'h. Evel-just 'vo ket ur priz gant an holl. Ba enfin, e gerioù bet vo ur priz gant an holl, da lavaret eo ar re n'o devo ket arc'hant profet gant an aotrou Lermine o devo un t-shirt. Met gant Diwan. Bah, gwall genitañ. Setu, kregiñ a reomp gant priz an arvesterien. Ha neuze, pep bloaz e vez gant priz an arvesterien ne glot ket kement-se gant ar prichoù roet gant ar juri, pezh a zo mat, da lâret eo lakaat a ra liesseurted e-barzh an doare prichoù. Neuze priz an arvesterien a ya gant Matilin Lamezeg. Priz an arvesterien o vezañ 150 euro memestra. Ar pemzekvet prij a zo bet roet neuze da Lounez. Karvezier ma penaos Marneur? Marneur. Peger ivez, just evit lâr perak ivez? Selaouit, selaouit. Peger abegoù zo, a-wechoù abegoù a zo un tamm strizh, peger, peus ket, e oa kalz berroc'h evit ar pemp munut. A va bet goulet. Ouais, tri un dra bennak zoken, enfin, giant pevar, ya. Setu, blijet on bet d'ober un diforc'h etre ar re noa heuliet ar reolenn hag ar re n'oa ket reolenn, mais bon, mais mat e oa, mais un tamm re vat. Chañchet ar sujet da Tu laro? Allez, ar pevarzekvet priz a ya da Gweltaz Daubigné. Voilà, kenderc'hel neuze an trizekvet priz a ya da Matilin Falc'her Rogel. An daouzekvet priz a ya da Anna Duval, Dorval. Dorval, ma digare, a war-lerc'h, Vilmar. An unnekvet priz da Koulma ar Gall. Ebe an dekvet priz gant Marion Guinchard. Louise Lejeune evit an navet priz. An eizhvet priz a ya da Clara Bernard Guéguénat. Ar seizhvet priz da Anna Beaugendre. Anna Beaugendre. Ar c'hwec'hvet priz da Salomé Van. Ya, ar pempvet priz da Lilwenn ar Gwiskad. Pevarvet priz da Milio Bricot Salomon. Hag aze e teu da vezañ kalz dedennusoc'h. Gant prichoù aze betek-henn aze tout ar re zo war al leurenn o devo war-bouez priz an arvesterien met tout ar re all o devo 50 euro. Setu. Ha neuze an trede priz, 350 euro, a ya gant Selma ar Rouz. Setu chom a ra daou zen war ar renk hag neuze an eil priz Ne vo ket. Ne vo ket a eil priz peogwir eo kein ouzh kein Sullivan Le Nen ha Tina Le Men.